Kita baca kalam hikmat selanjutnya daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari. Qayyadat ta'ati bi a'yanil awqat, kai la yamna'uka anha wujudut taswif, wa wasa'a alaikal waqta, kai tabqa laka hissatul ikhtiyar. An'amallahu alaika fima amaraka bihi minat ta'atil muakkatah bil awqati bi ni'mataini 'azimataini, ihdahuma taqiduha laka bi a'yanil awqat litawaqqu'iha fiha, fatafuzu bisawabiha, walau lam yaf'al hadza lasuwifat biha, walam tu'mal biha hatta tafuta, fayafutuka sawabuha. Wa ni'matus saniyah tausi'u awqatiha alaika liyabqa laka nasibun minal ikhtiyar hatta ta'tiya bit ta'ati fi hali sukunin wa tamahulin min ghairi haraj wala dhaiqin. Lillahil hamdu ala ni'amihi. Ilikot bahwa salah saboh daripada tanda-tanda mengikuti hawa nafsu, yaitu musara'ah ila nawafilil khairat wa takasul an qiyami bil wajibat. Salah saboh daripada tanda mengikuti hawa nafsu, yaitu bergegas ketika melaksanakan amal kebaikan yang sunat dan bermalas-malasan ketika melaksanakan amal ibadat yang wajib. Jadi, bak peubuet buet sunat bagah-bagah, gobnyan ikeue panitia lom. Tapi meunyoe bak ata wajéb ilikot, seumayang suboh luwa watée, seumayang asa rab meugreb. Tapi ketika giliran khanduri gampông, nyan tanggong sidroe. Ha, nyan teumasok ittiba hawa nafsu. Jadi, nyang kon buet gét, geupeugah ilikot, teumasok salah saboh tanda indikator sidroe-droe ureuëng dalam beramal mengikuti hawa nafsu, bukan beramal karena Allah, musara'ah ila nawafilil khairat, bergegas melaksanakan amal kebaikan yang sunat dan bermalas-malasan melaksanakan amal kebaikan yang wajib. Sehingga geujelaskan oleh syareh di likot bahwa nyan kondisi kebanyakan manusia. Maka engkau melihat orang yang sudah berkomitmen untuk melakukan taubat, tidak ada semangat mereka kecuali fi nawafili, perbuatan sunat. Perbuatan sunat. Ta-eu ureuëng nyang ka taubat-taubat dum, meunyoe hana lurus jalan, tetap nyang geuutamakan perbuatan sunat. Nawafilis siyam wal qiyam, sunat puasa, sunat sembahyang, tikrar masyi ila Baitillahil Haram, berulang-ulang berjalan kepada Baitillahil Haram, saat jak umrah, tiep buleuen jak umrah, nyan ureuëng-ureuëng nyang baru bertobat, padahai huköm umrah sunat. Ha, utang ngon gob hana bayeue. Alian jameun na pernah geusakiti gob hana lakée meuáh. Jak u Arab saat, padahai huköm jak u Arab nyan sunat. Nyan ittiba'ul hawa. Maka hati-hati. Ha, meu'entik tanyoe pada peubuet, taanggab droe teuh ka bereh that, ka ujub tanyoe hana mampu sapeue. Padahai nyan dalam pandangan tasawuf, ittiba'ul hawa han, musara'ah ila nawafilil khairat, termasuk ittiba'ul hawa. Geujelaskan lé syareh, yaitu kondisi kebanyakan manusia. Mayoritas ureuëng lagée nyan. Nyoe bak buet sunat nyang gobnyan ikeue, nyoe bak buet wajéb tinggai likot. Ya, seakan-akan ka leubeh sunat, karena lé mubalek pun sering geusampaikan kelebihan amal sunat. Nah, tuwoe peugah kelebihan amal wajib. Dan dalam kitab Ghayatul Usul geujelaskan bahwa beda antara amal naflu dengan fardu, satu fardu sama lagée 70 boh naflu. Nyan ban bandingan jih. Di saboh buet peureulée, bandingan sama lagée 70 boh buet sunat. Cuman karena nyan ata rutinitas kewajiban, oleh pengarang kitab hana geupeugah lé keutamaan-keutamaan jih, karena cit ka ata wajéb. Nyang peureulée geupeugah keutamaan kan ata nyang na kemungkinan atau na potensi ureuëng itinggai. Lagée buet sunat, karena huköm jih jawaz tarak, boleh tinggal, potensi hamba Allah untuk meninggalkan amal sunat tersebut lebih besar. Maka karena potensi untuk meninggalkan lebih besar, dalam agama banyak dorongan-dorongan dan motivasi untuk mengerjakan amal sunat tersebut. Adapun amal wajib, karena memang sesuatu yang harus dikerjakan tidak boleh ditinggalkan, ha, maka kurang penyampaian motivasi untuk mengerjakan amal fardu. Padahal satu fardu bila dibandingkan dengan nafal melebihi bandingan 70 nafal. Dalam bulan Ramadan, satu nafal sama seperti satu fardu. Satu fardu digandakan sama seperti 70 fardu yang lain. Memang kelebihan dalam bulan Ramadan. Ternyata bergegas melaksanakan amal-amal sunat termasuk ittiba'ul hawa, wa takasul an qiyamin bil wajibat, dan bermalas-malasan melaksanakan ibadat-ibadat yang wajib. Libeu bak peubuet ata wajéb, nyoe bak peubuet ata sunat nyan seumangat. Seumangat 45, nyoe bak peubuet ata wajéb nyan peuintreuk-intreuk malas-malas. Ha, uroe nyoe tabaca kalam hikmat seulanjut jih. Ha, karena termasuk kondisi nafsu geutanyoe at-takasul anit ta'at, suka bermalas-malasan daripada taat, qayyadat ta'ati bi a'yanil auqat, mengikat oleh Allah akan amal taat bi a'yanil auqat, dengan in waktu, kai la yamna'uka anha, supaya tidak merintangi akan engkau daripadanya taat, wujudut taswif, oleh adanya penundaan. Wa wasa'a alaikal waqta, dan meluaskan oleh Allah di atas engkau akan waktu, kai tabqa laka hissatul ikhtiyar, supaya kekal bagi engkau oleh bahagian atau peluang untuk memilih. Jadi Allah tahu, karena Allah yang menjadikan kita, karena Allah menjadikan nafsu yang ada pada diri kita. Allah tahu bahwa sifat manusia itu suka bermalas-malasan, suka menunda-nunda dalam beramal kebaikan. Karena Allah tahu, qayyadat ta'at, mengikat oleh Allah akan amal taat, bi a'yanil auqat, dengan in waktu. Di Allah sengaja menetapkan waktu, waktu tertentu. Makna a'yanil auqat, waktul muayyan. Allah mengikat akan amal taat dengan waktu-waktu yang telah ditentukan untuk beribadah. Alasan kai la yamna'uka minha wujudut taswif, supaya tidak merintangi akan engkau oleh adanya sifat penundaan dalam beramal. Wa wasa'a alaikal waqta, dan meluaskan di atas engkau akan waktu, kai tabqa laka hissatul ikhtiyar, memberi keluasan waktu bagimu agar tetap ada kesempatan untuk memilih. Ha, maka sembahyang inoe, luho hanjeuet janjang galak, musti watée ka zawal. Asa hanjeuet janjang galak, musti watée ka beubayang misel melebihi dua boh misel. Ha, kada dua boh misel leubeh. Maghrib hanjeuet janjang galak, musti watée ka ghurub. Suboh hanjeuet janjang galak, musti watée ka teubiet fajar sadek. Nyan makna jih, qayyadat ta'at bi a'yanil auqat. Makna a'yanil auqat waqtil muayyan. Jadi amalan taat sembahyang luho geukait lé Allah, geuikat dengan zawal. Amalan suboh geukait lé Allah dengan fajar sadek. Haji geukait lé Allah dengan istita'ah. Puasa geukait lé Allah dengan hilal Ramadan. Zakeuet geukait lé Allah dengan trok hol dan nisab. Nyan mandum tujuan geukait taat dengan watée muayyan, kai la yamna'uka wujudut taswif, supaya tidak merintangi kita daripada beramal oleh ada sifatnya suka menunda dalam beramal. Sabab meunyoe hana, hana geukheun penundaan. Sabab meunyoe hana geuteuntukan watée, ha, nyoe beugok jih asai ka uroe seumayang aju, penting lam siuroe simalam meunan seumayang limong boh watée, jam seumayang, seumayang. Nyan biasa sifeuet manusia, tunda-tunda. Alah nyoe kana teungoh that taéh ju laén teuk sigoe luho tajamak ju mandum. Ha, suboh-suboh luho-luho ju. Enteuk palu ai tabeudôh lom kana uroe puasa phon, ka keuh peuintrek lom keudeh bak sa. Nyoe meurumpok peubuet, nyoe trok maté. Lhée boh watée ka tapeulewat, ka tapeulingkeu. Nah, maka tujuan daripada Allah geuteuntukan waktu beramal dan untuk mengerjakan taat, supaya tidak merintangi beramal oleh sifat penundaan. Óh lheueh geuteuntukan watée geupeuluwah lom, maka na istilah waktun muwassa'an. Meudeh watée luho ubé kadar lot luho. Nyoe kon watée luho trok karat 3 jeuem nyoe. Kon kadar lot luho. Nyan tujuan jih kai tabqa laka hissatul ikhtiyar. Supaya lé geutanyoe na bahagian jatah untuk memilih. Ketika na hal yang mendesak untuk memang han mungkin taseumbahyang teupat watée, jeuet tapiléh bak watée seulanjut jih. Ha, jadi geubi keuluasan watée untuk mangat na keuseumpatan memilih. Nyang keunoe nyang membedakan, ha, Yang membedakan, Allah memberi dua nikmat. Pertama, Allah menentukan waktu taat. Yang kedua, Allah memberikan waktu untuk ikhtiar memilih. Orang-orang yang berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah, sudah tentu pasti pilihan yang utamanya adalah mengambil waktu yang pertama. Nyan meunyoe tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Adapun ureuëng-ureuëng yang biasa mengambil pilihan yang kedua, yang biasa dijadikan sandaran ureuëng awam. Sandaran ureuëng awam watée nyang keudua, tidak pakat seumayang lah siat teuk mantong ka muasak. Ka poh 3 dak pakat seumayang, siat teuk muasak, muasak. Tapi meunyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi tujuan beramal untuk mendekatkan diri kepada Allah, meunan ka itamong watée, langsung geukeureujakan seumayang. Nyang keunoe nyang membedakan dua droe hamba bunoe, peu kheueh gobnyan beutôi-beutôi mendekatkan diri kepada Allah atau mantong ureuëng tingkatan awam. Ha, di makna qayyada inoe, qayyada bermakna, maksud qayyada inoe, qayyada bil amril jazim wal hukum lazim. Makna jih geuikat buet taat deungon peurintah nyang jazim dan hukum lazim keu geupeuwajéb. Makna geuikat taat geupeuwajéb. Nyan maksud daripada geuikat taat. Taswif nyan sikap suka menangguhkan sesuatu. Jadi suka menangguhkan sesuatu nyang kheun taswif. Kata syarih, "An'amallahu alaika," memberi nikmat oleh Allah di atas engkau, "fima amaraka bihi minat ta'at muakkatah," pada barang yang memerintah oleh Allah akan engkau dengannya barang daripada perbuatan taat yang telah ditentukan waktu, bil auqati, dengan segala waktu-waktu, bi ni'mataini azimatain, dengan dua nikmat yang besar. Allah ketika memerintahkan kita satu amal taat yang wajib, di situ ada juga nikmat Allah. Itu ada dua nikmat Allah di situ. Ihdahuma, salah satu daripada dua nikmat, taqiduha laka bi a'yanil auqat. Mengikatkan amal taat tersebut untuk engkau dengan in waktu. Litawaqqu'iha fiha, karena tawakku' jatuhnya amal taat tersebut, fiha, dalamnya waktu. Maka ketika terjadi amal taat dalam waktu, fatafuzu bisawabiha, maka engkau meraih dengan pahalanya amal taat tersebut. Walau lam yaf'al hadza, maka jikalau hana geupeurbuat oleh Allah akan ini, mengikat amal taat dengan waktu, lasuwifat biha walam tu'mal biha. Sungguh ditangguhkan, ditunda-tundakan akannya amal taat, dengannya amal taat, dan tidak dikerjakan dengannya amal taat, hatta tafut, sehingga luput ia. Maka luput akan engkau oleh pahalanya amal taat. Jadi nikmat nyang paleng rayeuk inoe Allah geupeuteuntée watée untuk amal taat supaya mangat tapeubuet taat lam watée nyan. Ketika tapeubuet taat dalam watée tersebut, sudah tentu pasti kita meraih pahala taat tersebut. Seandainya Allah hana geuteuntukan watée jeuet jai nyang galak tapeubuet amal taat, akan terjadi penundaan dan bahkan bisa jadi tidak diamalkan, dikerjakan amal taat tersebut. Ketika hana takerjakan, ka luput pahala. Wa nikmat saniyah, nikmat yang kedua, tausi' auqatiha, memberi keluasan waktunya taat, alaika, di atas engkau, liyabqa laka nasibun minal ikhtiyar, supaya kekal bagi engkau oleh bahagian daripada memilih, hatta ta'ti bit ta'at, sehingga engkau mendatangi dengan perbuatan taat dalam kondisi yang tenang, wa tamahul, pelan-pelan, tidak tergesa-gesa, min ghairi haraj, daripada tidak merasa sempit, wala dhaiqin, dan tidak merasa terbeban, wala dhaiqin, dan tidak merasa sempit. Bagi Allah itu pujian di atas segala nikmat-nikmatnya Allah. Sangkira Allah hana geupeuluwah watée. Mungkin ureuëng nyang ban woe blang han meurumpok manoe. Ketika seumayang, ka keuh lam keuadaan hana nyaman, mantong bèk lé hop. Atau teugeujak lam meuseujid, isai ureuëng. Tapi karena watée geupeuluwah lé Allah, tanyoe nyang lam kondisi meuleuhop, tarumpok jak manoe lé. Ha. Ban tawoe kaya azan luho, tamanoe lé. Lheueh tamanoe tapakèk pakaian nyang beureuséh, nyang rapi, taboh minyeuk wangi, hadir meuseujid beurjamaah. Tapi misalnya jih watée hana geupeuluwah lé Allah, meunan ban azan, sang meunyoe dari tabeudôh éh suboh, ha, han meurumpok bleuet sang. Bisa-bisa rhot Rhot lam lueng daripada plueng. Ha, hana rumpok meubleuet mata pih. Kana ih watée hana geupeuluwah lé Allah. Meunai tamong watée harus segera beramal. Tapi satu nikmat nyang paleng rayeuk dari Allah, ketika Allah geupeuwajéb amal taat, geubri watée nyang luwah, supaya lé geutanyoe hana teugopoh-gopoh dalam beramal. Ketika hana tergesa-gesa dalam beramal, ha, beramal lam kondisi tenang, beramal lam kondisi merasa nyaman, hana unsur paksaan, hana terasa dipaksa, hana terasa sempit. Ha, maka inan dua boh nikmat Allah. Pertama, nikmat Allah geuteuntukan watée untuk beramal taat sehingga bék na terjadi penundaan. Nyang keudua, nikmat Allah geubri keuluasan watée supaya tanyoe na hak untuk ikhtiar, untuk memilih. Ka kan? Ha, kemudian lanjut Ibnu Athaillah lom, "Alima qillata nuhudhil ibad ila muamalatih, fa aujaba alaihim wujuda ta'atih, fasaqahum ilaihim bisalasilil ijab. Ajaba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil." Alima qillatan nuhud, mengetahui oleh Allah akan sedikit nuhud, nahdah, nahdah nyan bangkit. Nahdlatul Ulama, ha, kebangkitan ulama. Karena NU nyan watée masa pu kemerdekaan jameun, ha, masa-masa kemerdekaan jameun dibentuk, gohlom merdeka RI, ha, maka ikheun nahdah, kebangkitan ulama. Ha, nahdah, nuhud, kebangkitan. Alima qillatan nuhud, mengetahui oleh Allah qillatan nuhud, akan sedikit bangkit. Sedikit bangkit. Mana sedikit bangkit? Seumangat kureueng. Sedikit bangkit hamba ila muamalatih, kepada muamalahnya Allah. Karena buet tanyoe taibadat keu Allah nyang geukheun muamalah. Muamalah nyan ikbal ateueh Allah bi taatih, menghadap Allah dengan taat Allah. Dalam bahasa keren jih berinteraksi, kan? Muamalah nyan berinteraksi. Jadi buet geutanyoe ibadat munajah kepada Allah, muamalah dengan Allah, kan, berinteraksi dengan Allah. Allah mengetahui akan sedikit bangkit hamba kepada muamalahnya Allah, fa aujaba alaihim, maka mewajibkan, memaksa atau mewajibkan oleh Allah di atas mereka itu hamba akan adanya taat kepada Allah. Hanjeuet han beuna taat. Sabab meunyoe geupeupiléh, geubri hak piléh keupada tanyoe, ha, nyang penting asai ka udeb ilée. Jeuet ka ibadat, jeuet hana. Ha, teuseurah lah. Ha. Nyang lagée nyan ureuëng pasti han ibadat. Di karena geuteupeue seumangat untuk ibadat kureueng that bak tanyoe hamba lé Allah, maka Allah geupeuwajéb teuk. Ha, nyoe meunyoe tabri hak piléh pasti hana ipeubuet. Nah, maka geupeuwajéb, maka geupeuwajéb ka meumaksa untuk peubuet. Karena Allah mengetahui sedikit bangkit hamba kepada muamalahnya Allah, maka memaksa lé Allah ateueh mereka itu akan wujud taatnya Allah, fasaqahum, maka menyeret oleh Allah akan mereka itu hamba ilaihim. Nyang peue jeuet ilaihim? Mending ilaiha. Ilaihim mandum. Ilaiha mandum kah? Kepadanya taat tadi. Maka menyeret, saqa nyan geuhu, geuseret, geuiring. Maka menyeret oleh Allah akan mereka itu hamba kepadanya taat bisalasilil ijab, dengan rantai-rantai kewajiban. Ajaba rabbuka min qaumin, kagum Tuhan engkau, wahai Muhammad, min qaumin, daripada satu kaum, yusaquna ilal jannah bisalasil, yang diseretkan mereka menuju kepada syurga dengan rantai-rantai. Di Tuhan kagum geuh keu hamba Allah, keu hamba. Geupakat jak syurga, payah geuboh rantai, geupakat jak nuraka geuh. Jadi payah geuboh pak bak takue untuk geuhu lam syurga. Ajaba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Biasanya pakat jak bak-bak tempat yang tidak menyenangkan, nyan nyang payah rantai ureuëng. Nyoe bak tempat yang menyenangkan geupakat jak, payah rantai. Nyang ajaba rabbuka min qaumin. Jadi rantai kewajiban untuk menggiring hamba menuju kepada Allah. Jadi karena Allah Maha Mengetahui tentang kemalasan hamba-Nya, makna qillah nuhud nyan keuh kemalasan. Makna lazim daripada qillah nuhud, malas. Sabab lazim watée sedikit bangkit tanda beu-o atau malas. Ha. Karena Allah Maha Mengetahui tentang kemalasan hamba-Nya dalam berinteraksi atau berhubungan dengan-Nya, sehingga Allah menjadikan ketaatan kepada Allah sebagai kewajiban untuk para hamba, lalu Allah menggiring mereka hamba kepada ketaatan dengan rantai kewajiban. Tuhan kagum dengan orang-orang yang digiring ke surga dengan menggunakan salasil, rantai. Lamma alimallah, tatkala Allah mengetahui qillata nuhudil ibad, akan sedikit bangkit hamba ila muamalatih, kepada berhubungannya Allah, al-wajibah lahu, yang padahal muamalah tersebut wajib baginya, untuknya Allah, alaihim, ateueh mereka itu hamba, pane muamalah yang wajib tersebut, min iqamatil ubudiyah, daripada melaksanakan hak-hak sebagai hamba, limusyahadati rububiyah, untuk menyaksikan dengan mata hati hak-hak ketuhanan, fi halit tawaiyah, dalam kondisi melaksanakan taat daripada mereka itu hamba. Id fi dzalika qurratu a'yunihim, karena pada demikian bermuamalah tersebut itu ketetapan mata mereka itu hamba, wa ghayatu na'imihim, dan sehabis-habis nikmat mereka itu hamba. Niscaya wajib lé Allah ateueh mereka itu akan wujud taatnya Allah ala halin kirahiyah, di ateueh kondisi paksaan daripada mereka itu hamba, li ajli ma khawwafahum bih, karena barang yang telah geuancam lé Allah akan mereka itu hamba dengannya barang, illam yaf'alu, jika tidak mau mengerjakan lé mereka itu hamba. Fasaqahum, maka menyeret oleh Allah akan mereka itu hamba, bisalasil, dengan rantai-rantai ancaman Allah, wa tahdzirih, dan peringatan Allah kepada mereka itu. Ha, apa yang tak. Jadi, kesimpulan nilai teulapeh, karena perintah Allah kepada hamba-Nya untuk taat dan berkhidmat kepada Allah bukan untuk kepentingan Allah, tetapi untuk kepentingan hamba sendiri. Karena Allah tidak mengambil keuntungan dari ketaatan hamba-Nya, tetapi semuanya kembali kepada hamba atau kepada makhluknya Allah. Jadi, maka Allah inoe geupeuwajéb teut beramal kepada geutanyoe makhluk supaya manfaat tersebut mangat kembali kepada geutanyoe, karena hana kembali kepada Allah. Karena geuteupeue Allah tanyoe beu-o untuk beramal, yang padahai amal nyan amal wajéb, maka Allah geupeuwajéb teuk inoe. Geupeuwajéb beramal kepada hamba untuk menegakkan ubudiyah. Mana iqamah ubudiyah mo? Mana iqamah ubudiyah mangat ta-implementasi geutanyoe sebagai hamba, nyan kheun iqamah ubudiyah. Mampu makna hamba meuhana peubuet sapeue. Itu lagée sidroe hamba, lagée peugawai hana keureuja ju. Peugawai hana keureuja, nyan berarti ka rugoe peugawai. Cok bajée-bajée limah, pasoe lamari deh, pusok bajée limah meunyoe tamong gantoe beu-o, ka meunan. Ha. Jadi hamba meuhana beramal, hana menghambakan diri kepada Allah, nyan hana menegakkan ubudiyah kheun. Tujuan daripada penghambaan geutanyoe untuk musyahadah rububiyah. Karena antara rububiyah dengan ubudiyah na keterikatan. Nah, di na rububiyah, na ubudiyah. Ubudiyah nyoe profesi hamba, rububiyah nyan sebagai sifat Tuhan sebagai Rabbun. Ha, di tujuan tanyoe beribadat, apapun yang talakukan untuk menghambakan diri kepada Rabb. Maka kheun musyahadah rububiyah. Musyahadah rububiyah nyan dalam kondisi taat, bék lam kondisi paksa. Karena ketika geutanyoe musyahadah rububiyah, inan kheueh terletak ketetapan mata geutanyoe. Maka Rasul ideh na lam saboh hadis neupeugah, "Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wat-tib wa ju'ilat qurratu aini fis salah." Aku dicintakan dunia-dunia kalian tiga perkara. Pertama perempuan, kedua wangi-wangian, yang ketiga ju'ilat qurratu aini fis salah. Dijadikan akan penyedap pandangan mataku fis salah, dalam melaksanakan sembahyang. Di tujuan sebenar jih geutanyoe melaksanakan taat untuk qurrah aini, qurrah a'yun. Maka inoe geupeugah ila id fi dzalika qurrah a'yunihim. Karena pada demikian beribadat kepada Allah, itu ketetapan mata mereka itu hamba dan sehabis-habis nikmat. Maksudnya karena merasa terpaksa, hana terasa nyan nikmat. Padahai meunyoe ureuëng nyang beribadat ka beutôi, berubudiyah kepada Allah nyan merupakan nikmat dan ketetapan mata. Hana kesenangan laén nyang melebihi kesenangan beribadat kepada Allah, sehingga Nabi mantong ju'ilat qurratu aini fis salah, dijadikan akan ketetapan mataku fis salah, dalam salat. Maka karena Allah geuteupeue tanyoe bermalas-malasan dalam beribadat, aujaba alaihim wujuda ta'ati. Geupaksa, mana wajéb geupaksa. Geupaksa lé Allah akan wujud taatnya Allah di ateueh kondisi paksaan nibak mereka itu hamba. Maka lam ayat wéh deh, "Walillah yasjudu man fis samawati wal ardi tau'an wa karha." Bagi Allah sujud apa saja yang ada di langit dan di bumi, baik secara tau'an, sukarela, wa karhan, ataupun secara dipaksa. Maka Allah geupeuwajéb amal taat kepada hamba, geupeuwajéb secara paksaan. Pakon geupeuwajéb secara paksaan? Karena supaya mangat na maslahah atau kebaikan yang kembali kepada diri hamba. Pakon geukheun ala hali kirahiyah? Karena barang nyang geupeutakot lé Allah. Sabab meunyoe han taseumayang, geutiek nuraka. Han tapuasa, geuseksa ateueh singoh. Nyan tanda berarti Allah geupeuwajéb beuna taat kepada Allah bagi hamba dalam kondisi paksaan. Karena barang nyang geupeutakot, geuancam lé Allah akan mereka itu dengannya barang jika tidak mau berbuat. Fasaqahu, maka geuseret lé Allah akan mereka itu bisalasil takhwifih, dengan rantai-rantai ancamannya Allah, wa tahdzirihi ilaihim, dan peutakotnya Allah, peuingatnya Allah kepada mereka itu. Wastadrajahum, istadrajahum, wastadrajahum bidzalika, dan mendekatkan secara berangsur-angsur oleh Allah akan demikian, bidzalika, dengan sebab demikian beramal bunoe, ila ma fihi na'imuhum, kepada barang yang padanya barang itu nikmat untuk mereka itu sendiri, daripada barang yang la ilma lahum bihi, yang tidak ada ilmu bagi mereka itu hamba dengan barang. Wa fa'ala bihim, dan geupeurbuat lé Allah dengan mereka itu hamba, ma yuf'al bisabi, akan barang yang diperbuatkan dengan kanak-kanak. Jadi Allah geupeuwajéb tanyoe untuk melaksanakan taat, di samping geuancam meunyoe teukeudi hana mau takeureujakan amal taat, peulan-peulan, ha, makna istadraja peulan-peulan. Peulan-peulan Allah geudekatkan tanyoe dengan sebab amal taat kepada nikmat nyang geujanjikan untuk uroe akhirat. Nyang nikmat nyan hana tateupeue inoe donya, baru tateuoh singoh watée ka geubi balasan, watée ka tarumpok di akhirat. Watée donya hana tateuoh kiban. Dan Allah geupeulaku geutanyoe lagée ureuëng peulaku aneuëk miet. Aneuëk miet kan watée sakét geupeuubat, padahai nyang jiteupeue aneuëk miet geubi ata nyang phét. Geubi ata nyang phét sampai mutah watée jiôn ubat. Ha, watée tapeujieb ubat keu aneuëk miet, sang-sang lagée tapoh keudeh. Nyan kan hana jiteupeue lé aneuëk miet bahwa nikmat nyang paleng rayeuk sedang meununggu jih singoh. Alan tayue beuet, hai tem beuet taseupot, tapeurunoe, tapugoe, watée ka suboh. Nyan malam, watée ka teungeut, han tabi éh ilée, tayue beuet ilée padum geutrok. Nyan kan tapaksa mandum aneuëk miet nyan. Nyan tujuan tapaksa untuk supaya nikmat nyang paleng rayeuk akan meununggu jih singoh di watée usia jih ka dewasa. Meunyoe dari ubeuet kon hana teudidik, jeuet keu ureuëng bangai tarayeuk. Ha, jadi Allah geupeulaku tanyoe lagée ureuëng syik peulaku aneuëk miet. Ha, wa fa'ala bihim, memperbuat oleh Allah dengan mereka itu hamba akan barang diperbuatkan dengan kanak-kanak. Ala tara kaifa yu'addib? Adakah tidak engkau lihat kaifa yu'addab, bagaimana dididikkan akannya sabi, wa yudrab, dan dipukul sabi, ala istirsalihi, di ateueh istirsal. Istirsal nyan lepas ataupun bebas. Dan dipukulkan akan sabi ala istirsalihi, di ateueh menurutinya si sabi, ateueh kehendaki sifat dan tabiatnya sabi. Watée aneuëk miet jipeuturot lagée heuet droe, geupoh lé ureuëng syik. Ha, miseue nyang heuet meu'én-meu'én. Tapi ka trok watée yak beuet. Leuluhô jatah beuet watée PA. Nyang meuheuet aneuëk miet, meu'én-meu'én. Ha, meu'én-meu'én ngon-ngon ni. Ha, nyang kon geujak seutôt, cok awe-awe lom geuseupot. Kiban mungken lah. Istirsal nyan, nyoe basa laén mengumbar. Istirsal peuleueh hana theun, nyan kheun istirsal. Rasul, rasul kan diutuskan. Ha. Irsal, irsal sama ngon makna itlaq, dilepaskan. Istirsal berarti peuleueh hana theun-theun. Kayém ada bermakna munasabat, dipukulkan sabi di atas menurutinya sabi menurut yang dikehendaki, di atas yang dikehendaki oleh tabiatnya. Dan istirsal. Wa yalzamu umuran syaqqah, dan meulazim, geupeulazim. Geupeulazim lé ureuëng syik akan peukara-peukara nyang masyakkah di ateuehnya si sabi. Fayaf'aluha wa huwa karihun lidzalik. Maka memperbuat oleh sabi akannya perkara-perkara yang memberatkan, padahal dengan sabi lam kondisi tidak suka atau benci, lidzalika, bagi demikian. Wal ghardhu, padahal tujuan akhir, innama huwa husuluhu ala manafi'in lati huwa jahilun biha. Hanya saja dianya tujuan itu hasilnya sabi di ateueh manfaat-manfaat di sabi, yang manfaat tersebut dianya sabi jahil dengannya manfaat pada waktu sekarang. Nyang uroe nyoe hana jiteupeue jih peue manfaat nyang bakal meunanti jih nanti ketika jih ka dewasa. Di saat mantong ubit geudidik lé ureuëng syik, geupukul meunyoe teukeudi menuruti sifat dan tabiat jih, dan geupeuwajéb ateueh aneuëk miet peukara-peukara nyang meunurot pandangan aneuëk miet sesuatu nyang memberatkan dan membosankan, ketika dipeubuet karena ia keu ureuëng syik lam keadaan tidak senang kepada perbuatan tersebut. Padahal maksud daripada perbuatan tersebut adalah supaya sabi tersebut mendapatkan manfaat nanti, yang manfaat nyan ketika dipeubuet jih lam kondisi jahil, han jiteupeue peue manfaat nyan. Fa idza kabara wa aqala, maka apabila sabi tersebut telah beranjak dewasa, wa aqala, dan telah cerdas, arifa dzalika iyanan, niscaya mengetahui akan demikian manfaat atau demikian husul manfaat, iyanan, secara jelas di hadapan mata. Artinya menyadari kebenaran secara jelas. Tanyoe lagée nyan cit, singoh lheueh maté teuh, baru tateupeue peue manfaat geupeurintah tanyoe, geupeuwajéb amal taat watée ketika udeb di dunia. Wa qad ajiba rabbuka min qaumin, dan sungguh merasa kagum oleh Tuhan engkau, wahai Muhammad. Nyoe geukutip ayat Quran. Kutip ayat Quran, meunyoe tanpa geubeuritahu, hana geukheun liqaulihi ta'ala atau kama qala Allahu ta'ala, hana meunan. Meunyoe langsong geutuléh laju kheun iktibas dalam ilmu badi. Ha. Dan sungguh merasa kagum oleh Tuhan engkau, wahai Muhammad, daripada satu kaum, yusaquna ilal jannah, yang diseret mereka menuju kepada syurga, bisalasil, dengan rantai. Kama yuf'al, sebagaimana diperbuatkan, bi asaril kuffar, dengan tahanan-tahanan orang kafir, hina yuradu bihim ad-dukhul fil Islam, ketika dikehendaki dengan mereka itu akan masuk dalam Islam. Fayuqadun ilal jannah, maka digiring mereka itu semua menuju kepada syurga, bisalasil, dengan rantai, fi riqabihim, pada leher mereka itu. Rupa jih, ajaba rabbuka min qaumin nyan na asbabun nuzul jih. Jadi, watée awai teuntara kafé nyang geutahan lé ureuëng Islam, óh lheueh seuleusai Prang Badar, lam Prang Badar kan meunang ureuëng Islam. Teuntara kafé nyan geuboh pak bak takue mangat bék iplueng. Ha. Jadi, sudah pasti meunyoe ureuëng Islam nyang theun, ujong-ujong kan geupeutamong Islam awak nyan. Ha. Jadi, yang tidak nampak, yang nampak secara zahir, ureuëng Islam menyeret ureuëng kafé nyang talo prang untuk geujadikan budak lamiet. Yang tidak nampak, ureuëng Islam menyeret mereka untuk menuju ke surga. Ha, sehingga awak nyan kan berlawan, melawan lah. Meulawan karena dianggap ureuëng Islam ka geujak theun tahanan ureuëng kafé. Padahai nyang ubé buet kon geutheun, teungoh geuhue pakat jak lam syurga. Nyan asbabun nuzul jih. Ha, dudoe maka Allah neukheun lam Al-Quran, "Ajaba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil." Maka inoe geupeugah geutanzir teuk sebagaimana diperbuatkan dengan tahanan-tahanan kafir ketika dimaksudkan dengan mereka itu masuk dalam Islam, maka digiringkan mereka menuju kepada surga dengan rantai yang ada pada leher mereka. Wa hadza hadisun, ini adalah satu hadis yurwa yang diriwayatkan an Rasulillah, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakadha, seperti itu. Ajaballah min aqwamin yuqaduna ilal jannah bisalasil." Allah merasa kagum daripada kaum-kaum yang diseret mereka menuju kepada surga bisalasil, dengan rantai. Qultu, aku kata, kheun Ibnu Randi, ya, pensyarah kitab Hikam, wa ta'bir muallif, bermula ibarat muallif. Muallif nyoe Ibnu Athaillah As-Sakandari, semoga Allah merahmatinya, dengan peue geutakbir bisalasil, dengan rantai, wassauqi biha, dan dengan menyeret biha, dengannya rantai, wa isti'maluhu dzalika fit takalif, dan mempergunakan lafaz salasil tersebut pada perkara-perkara taklif yang wajib, yang geupeulazim lé Allah akan hamba akan menegakkan dengannya perkara yang wajib, min badi'il isti'arat, itu termasuk keindahan lafaz-lafaz isti'arah. Jadi, ubé buet na ranté. Nyoe dan teuma suboh na ranté bak takue? Hana kan? Nyoe kan tamong lam puasa, peue puasa? Puasa wajib, puasa Ramadan, na ranté bak takue? Hana, pi pakon geupeugah nyoe ranté? Ha, nyan isti'arah. Jadi seolah-olah geuranté lé Tuhan untuk melaksanakan amal-amal yang wajib. Maka inoe kalimat hu hana geuhu pih, tajak keudroe teuh. Tajak keudroe tak seumayang suboh, tajak keudroe tak ék beuet, tajak keudroe teuh tak pajoh busawo untuk tapuasa. Hana soe hu, hana ranté. Pakon inoe kana ranté, kana hu. Ha, nyan kata-kata ranté, kata-kata seret dengan ranté. Ya, nyang nyan mamandum geumaksud kepada perbuatan-perbuatan taklif yang wajib. Jadi seolah-olah ata-ata buet nyang geutaklif lé Allah nyan lagée ibarat ranté. Nyan kheun badi'il isti'arat, keindahan isti'arah. Kama qala syair, sebagaimana kheun lé pensyair, nya pensyair itu Abu Karas Al-Hudhali. "Walaisa ka'ahdid dari ya Umma Malik, walakin ahatat bi rikabi as-salasil." Abu Karas Al-Hudhali nyoe termasuk pensyair-pensyair masa Quraisy. Karena yang termasuk pensyair di masa mantong udeb Nabi. "Laisa ka'ahdid dar ya Umma Malik, walakin ahatat bi rikabi bisalasil." Ahatat bi rikabi as-salasil. Nyoe geuba syair nyoe untuk istisyhad. Ha. Istisyhad sama ngon makna istidlal. Untuk istisyhad bahwa lafaz salasil nyan na geupakée sebagai makna untuk isti'arah. "Walaisa ka'ahdid dar," dan tidak ianya, nyoe geumaksud di dalam syarahan jih kepada Makkah dan sekeliling Makkah. "Walaisa," dan tidak ia, "ka'ahdid dar," seperti masa-masa mantong di Makkah. Maksud dar nyan keu Makkah, maksud ahdi zameun, dan tidak seperti zameun watée di Makkah dulu, wahai Ummi Malik. Lakin ahatat birikab, tetapi telah meliputi dengan leher, as-salasilu, oleh rantai. Hana pun nak peugah? Geuneuk peugah Islam ka trok u Makkah, Makkah kon lé lagée masa jameun. Meunyoe jameun, udeb kan beubaih hana agama, masa jahiliyah lé. Masa jahiliyah nyan meunyoe dak meukawen geupeugah lam tafsir, meureupah-reupah deh. Ha, soe nyang awai rumpok, nyan keuh nyang ju keunikah. Hana payah meulakée-meulakée. Tu dia tahu ureueng inong dari, ha, meuplueng-plueng aju. Plueng ju soe-soe awai rungkhom. Soe awai rungkhom nyang keu peurumoh geuh sama dengan. Ha, nyan masa jahiliyah. Meunan cara model meukawen jameun. Ha, dudoe teuh trok Islam, ka geuboh pak bak takue nyan peubuet lé kiban galak. Mesti peubuet lagée aturan syarak. Nyan nyang maksud lé pensyair, "Laisa ka'ahdid dar, walakin ahatat birikab as-salasil." Ini peugah, Islam nyoe datang kepada penduduk dar. Dar nyan keuh Makkah. Ahatat birikab as-salasil, meliputi bak takue-takue oleh as-salasil, oleh rantai. Makna jih peue nyang geupeuhareuem lam masa, peue nyang geubolehkan lam masa jahiliyah, ketika datang Islam tidak lagi dibolehkan. Nyan maksud daripada syair nyan hanya untuk geuneuk peugah bahwa peue mantong buet-buet wajéb nyang geupeurintah lé agama na geuistilah deungon ranté. Ha, nyan kon istilah dudoe. Ha. Masa Nabi kon ka na ureueng istilah, itu pensyair bunoe. Bahwa keu amalan-amalan wajéb lam agama tanyoe geuistiarah lafai ranté keu buet-buet wajéb nyan. Wa kadzalika tamsiluhu bil hadisil madzkur fihi dzalika. Demikian juga perumpamaannya, perumpamaannya musannif, perumpamaannya muallif bil hadisi, dengan hadis yang disebutkan tadi, yang dalam hadis tersebut itu ada demikian lafaz rantaian. Jadi takbir muallif termasuk istiarah, takbir dalam hadis juga termasuk istiarah. Wal isyarah bihi ila maqsudihi fi ghayatil husni. Dan isyarah dengannya hadis yang disebutkan tadi kepada maksudnya fi ghayatil husni, dalam sehabéh-habéh bagus. Nyan hanya untuk neupeugah bahwa penggunaan lafaz ranté, penggunaan kata-kata seret, nyan mamandum adalah lafaz istiarah, masuk dalam pembahasan ilmu bayan. Habéh nyan, nyoe ka keumbali lom keu persoalan kalam hikmat. Lanjut lom Teungku Syareh, qala ba'dul ulama, berkatalah sebahagian ulama, yajuzu ayyakuna makna ta'ajub al-mansub ilallahi ta'ala fihi izhar ajbin hadzal amri li khalqi. Berkata sebahagian ulama, yajuzu, boleh bahwa adalah makna ta'ajub yang dinisbatkan kepada Allah Ta'ala, fihi, padanya makna ta'ajub itu, izhar ajbi hadzal amri, menampakkan kekaguman atau keheranan ini perkara, li khalqih, bagi makhluknya Allah. Li'annahu badi'us sya'ni, karena bahwa sungguh perkara tersebut itu badi'us sya'ni, mengagumkan keadaannya. Wa huwa, dianya perkara yang mengagumkan keadaan, annal jannah allati akhbarallah, bahwa sungguh surga yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala dengan barang yang ada dalamnya surga, minan na'imil muqim, daripada nikmat yang tetap, wal aisyid daim, dan kehidupan yang terus-menerus, wal khulud fiha, dan kekal dalamnya surga, alladzi min hukmi man sami'a bihi, nikmat-nikmat tersebut yang daripada hukum orang yang mendengar dengannya nikmat tersebut, dari orang yang memiliki akal yang cerdas, ayyusari'a ilaiha, bahwa menyegerakan ia kepadanya nikmat-nikmat tersebut. Jadi, maksud daripada Allah hireuen, lam ayat keunan kheun meunoe, ajiba rabbuka, hireuen Allah, ajiballah, hireuen Allah. Peue maksud Allah hireuen? Jadi Allah kok bisa hireuen? Nah, ka meunan. Sabab makna hireuen nyoe lam mantek bahkan sesuatu yang tersembunyi sebab. Bahkan hireuen dikeue ureuëng sunglap. Karena hana tatupat sebab lom, maka tatupat rahsia, tatupat sebab, hana hireuen lé. Ha. Ata nyang hireuen kan karena hana tatupat sebab. Ha, dia tak meuseu bahkan jiipa pesawat hireuen keuh, padahai busoe. Dia tatik bola meunan tatik rhot uyueb lom. Nyang padahai hana geuhon lagée geuhon busoe. Ada sesuatu yang mengherankan karena tersembunyi sebab deh, karena khafa sababuh ka, teusom sebab. Maka hireuen. Jadi kiban cara dak peugah Allah hireuen? Nyoe Allah hireuen sama dengan na sesuatu yang teusom sebab bak Allah. Ha. Jadi inoe peureulée peugah penjelasan, bék salah pemahaman teuh. Geupeugah lé sebahagian ulama, boleh bahwa adalah makna ta'ajub yang dinisbatkan kepada Allah menampakkan ajib ini perkara. Kon Allah hireuen, geuneuk peulahé hireuen bak gob. Ha. Geuneuk peulahé hireuen kepada geutanyoe hamba tentang sifat hamba bunoe, yang mana seorang hamba diajak kepada surga harus dengan cara paksaan. Jadi untuk izhar ajbi ini perkara bagi makhluk. Karena termasuk perkara yang badi, yang mengagumkan, yang mengherankan. Horot dari sudut mana mengherankan atau mengagumkan? Yaitu annal jannah, bahwa sungguh surga yang geupeukabar lé Allah dengan isinya daripada nikmat yang tetap, kehidupan yang terus-menerus, kekal dalamnya syurga. Yang surga tersebut, ureuëng nyang deungoe teuntang nikmat syurga meunyoe ureuëng nyan na akai dan waras, ayyusari'a ilaiha, bahwa menyegera ia kepadanya syurga. Meunyoe tapeugah teuntang nikmat-nikmat syurga, meunyoe ideungoe lé ureuëng nyang na waras, ureuëng nyang na akai, sang han ipeuintrot lé nyan, lam minét nyan laju. Adak jih beutrok udeb lam syurga. Ma tapeugah bak ureuëng sidroe teut, tapeugah bak hamba, Kai peulambat-lambat, mangkon hireuen teuh. Hai hireuen meunoe payah tapike lé peue na warah, peue hana. Dan peugah hana warah, ta-eu pat laén warah. Ha, tapi kok watée geuceurita keu masalah syeuruga, geupakat seumayang mangat geubi syeuruga, ipeuintre-intre. Ta-eu ureuëng warah, nyang kian nyang jeuet keu hireuen. Kon Allah hireuen. Geupeulahé hireuen bak tanyoe. Oh, makna, "Alladzi min hukmi man sami'a bihi." Alladzi nyan tasifeuet keudeh bak ma pih jeuet. Ha, geupeukhabar lé Allah deungon ma nyang ada dalam syeuruga. Ma alladzi, ya, nyang makna dayah lé. Ma alladzi, ya, nyang daripada huköm ureuëng nyang deungoe deungon ma nyan, pane man nyang deungoe nyan, ureuëng nyang na akai. Ha, ay yusari'a, bahwa menyegera ia kepadanya syurga. Wa yabdzul majhudahu, dan mencurahkan akan kesanggupannya, fil wusul ilaiha, pada sampai kepadanya syurga. Wa yatahammal makareh, ha, dan menanggung akan segala yang tidak diinginkan, wal masyakkah, dan kesukaran-kesukaran, liyanalaha, untuk meraihnya syurga. Nyan meunyoe ureuëng warah. Di orang cerdas, orang berakal, pasti akan segera untuk meraih syurga, akan menumpahkan, mencurahkan segala kesanggupannya untuk sampai kepada syurga. Mau menanggung segala resiko dan kesukaran untuk mendapatkan syurga. Nyan orang cerdas. Jadi orang cerdas, orang akal, orang peue istilah nyoe meunyoe lam masa pemilu na istilah orang akal sehat. Akal sehat bukan pilih 02, tapi akal sehat yaitu mencurahkan segala kesanggupannya untuk meraih surga. Nyan nyang akal sehat. Wa haula yamtani'una anha, mereka itu hamba Allah nyang geupeuwajéb amal ibadat ateueh jih, yamtani'una anha, menolak mereka itu daripadanya syurga. Wa yarghabuna anha, benci padanya syurga. Wa yazhaduna fiha, zahid droe keu syurga. Makna zahid menjauhi. Makna zahid dia kan beujiôh dunia. Di makna zahid bak syurga, beujiôh syurga. Tidak memperhatikan untuk mendapat syurga, tidak menaruh perhatian. Hatta yuqadu ilaiha, sehingga diseret mereka itu semua untuk menuju kepada surga, bisalasil, dengan menggunakan rantai. Kama yuqadu ilal makruhil azim, sebagaimana diseretkan seseorang kepada perbuatan yang tidak diinginkan, yang azim, yang memberatkan, yang besar, alladzi tanfarru minhu tiba, yang lari daripadanya perbuatan yang tidak diinginkan oleh tabiat orang, wa ta'limu minhul abdan, dan merasa pedih, merasa tersiksa nibaknya perbuatan makruh tersebut oleh badan, dan dibenci akannya perbuatan makruh tersebut oleh jiwa. Tapakat jak lam syeuruga, lagée tahu lagée tapakat jak lam kubang tadi. Nyang lam kubang nyan na lintah, na uleue, na limpeuen, lagée tahu keunan tadi. Makruh nyan sesuatu yang tidak diinginkan. Makruh, perbuatan tidak diinginkan, yang lari tabiat ureuëng, hai tem galak gata nyan, wa ta'limu minhul abdan, dan merasa tersakiti badan lé trok keunan, dan dibenci lé jiwa teuh. Nyan geupakat jak lam syeuruga lagée geuhue keunan. Wa qad qara'a jama'atun minal qurra, dan sungguh geubaca lé saboh jamaah daripada ahli-ahli qiraat, bal ajibtu wa yaskharun. Tetapi aku merasa heran, wa yaskharun, dan mereka menghinakan. Wa yaskharun, dianggap remeh atau dihinakan. Nyan dupeue gak peugah qiraah nyan. Dalam usul fiqh, salah saboh cara untuk tamaknai Al-Quran, yaitu na warid dalam qiraah nyang laén. Maka ideh peugah, qaulu Rasul syarhun liqaulillah. Ha, wa qaulul ulama syarhun liqauli Rasul, nyang kheun Imam Syafi'i. Kheun Nabi jeuet keu syarah bagi kheun Allah. Kheun ulama para mujtahid nyan jeuet keu syarah bagi kheun hadis. Berarti untuk menafsirkan ayat bisa jadi dari ayat lain. Ayat sesama ayat juga bisa menafsirkan, mubayyin. Bisa jadi untuk menafsirkan ayat hadis. Ha, inoe dalam Quran nyang geutanyoe beuet, Quran nyang na bak tanyoe, kon bal ajibtu, bal ajibta, geukhitab kepada Nabi Muhammad. Engkau heran, hai Muhammad, hireuen na jih Al-Quran agama Islam nyoe datang membawa petunjuk, mengajak ureuëng kepada jalan lurus, tapi kaum kafir Quraisy Makkah han teurimong. Tapakat ateueh beutôi han teurimong. Gata hireuen hai Muhammad, wa yaskharun. Awaknyan jipeuulok-ulok, jipeuhina-hina keu Islam. Bal ajibta wa yaskharun. Gata hireuen, awaknyan jipeuulok-ulok keu Islam. Nyang Quran tanyoe beuet. Tapi na qiraah laén nyang inan kon ajibta, ajibtu, ti keu Allah langsung, bal ajibtu wa yaskharun. Inan menunjukkan buat ra. Berarti meunyoe berpedoman kepada qiraah bal ajibtu, berarti na geuisnad ajbu kepada Allah. Nyang sagai keuneuk peugah. Keuneuk peugah kata-kata ajbu tanisbat keu Allah sah. Lam Al-Quran sagai, lam Al-Quran sendiri na menurut versi saboh qiraah nyang geukheun bal ajibtu wa yaskharun. Ka kan? Wa fi hadisi Rasulillah, dan sabé lam saboh hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad ajiballah min fulanin wa fulanah fi qissatil ansari alladzi qala li imratihi akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ha, nyoe ka geumé dalil lom, bèk peugah enteuk hanjeuet tajak peugah ajib keu Allah. Hanjeuet tajak peugah kagum, lafai kagum hanjeuet taitlak keu Allah. Jeuet taitlak lafai kagum keu Allah. Lam Al-Quran na, menurut versi saboh qiraah. Na lam hadis pih na. Peue lom nyang kadua boh na, dali ayat na, dali hadis na. Lam saboh hadis Rasul, "Laqad ajiballah," sungguh Allah merasa kagum daripada si pulan nyang laki-laki dan si pulanah. Pulan nyan isim geukinayah keupada akil. Meunyoe akil nyan muzakkar, geukheun pulan, meunyoe akil nyan muannas, geukheun pulanah. Sama lagèe kaza. Kaza isim kinayah keupada ghairul akil. Geukheun bi'tu kaza bi kaza. Peue makna bi'tu kaza bi kaza? Na nyang tasom hana peugah. Hana peugah, tapi jeulaih jih bèk takheun kaza. Ka lôn bloe moto deungon hareuga 200 juta, nyan ka jeulaih. Kana peureulèe neuk som, bèk jeulaih kheun kaza bi kaza. Nyan kheun isim kinayah. Meunyoe kinayah keupada nyang hana beurakal, geukinayah ngon kaza. Meunyoe kinayah keupada nyang beurakal, geukinayah deungon lafai pulan. Meunyoe nyang agam, pulanah, meunyoe nyang inong. Allah merasa kagum daripada si pulan dan si pulanah pada cerita kaum Ansar. Kaum Ansar alladzi yang berkata bagi istrinya, "Akrimi, muliakan olehmu, dhaifa Rasulillah, akan tetamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Dan ianya itu hadis sahih lagi masyhur. Enteuk peugah nyan hadis laéh lom. Hadis laéh enteuk hana cocok keu dali. Nyan hadis nyan sahih. Sahih masyhur lom. Arti perawi jih sampai tiga ataupun empat. Kan hadis masyhur. Jadi, sikap kaum Ansar ketika menerima kaum Muhajirin membuat Allah merasa kagum. Nyan na lam hadis peue. Sampai na salah sidroe sahabat Ansar ketika trok sahabat Nabi kaum Muhajirin, trok bak isteri geutawarkan. Jadi geupeugah, "Ilôn na lampôh seukian luwah, neukalon laju droeneuh, ubena dari lampôh lôn nyang ingin neucok keu droeneuh." Tinggai neupeugah sagai. "Ilôn na peurumoh meupadum droe, neukalon ju toh nyang meuri meukeunong até droeneuh, lôn cre neumeukawen keu droeneuh." Nyan trok keunan geupeumulia lé kaum Ansar keu kaum Muhajirin. Maka Allah merasa kagum. Ha, sehingga lam hadis geupeugah Nabi, "Laqad ajiballah min fulanin wa fulanah." Ha, wajar Allah merasa kagum. Tapi jawaban kaum Muhajirin, inan menjadi inspirasi bagi geutanyoe, han geuteurimong. "Ilôn neupeuleumah mantong pat keudè jeuet lôn mukat. Neubi kawé bèk neubi eungkôt." Padahai kaum Ansar, sahabat Ansar, geutawarkan harta yang berlimpah kepada sahabat Nabi dan geutawarkan trok bak isteri, geutawarkan. Tapi jawaban sahabat Nabi dari kaum Muhajirin, "Neubi kawé bèk neubi eungkôt," nyan meunan lam basa tanyoe. "Neupeuleumah mantong pat keudè lôn jeuet lôn berusaha, pat lokasi jeuet lôn meuniaga, ha, meunyoe na modal neupeupinjam, nyang bèk neubi péng, péng teurimong bèrèh, nyan hana geuteurimong." Nyan jeuet keu inspirasi bagi tanyoe, berarti tanyoe bèk beu-o dalam berusaha, bèk harap bantuan gob sabe. Jadi sehingga Allah merasa kagum terhadap sikap sahabat Ansar. Fal ajbu mansubun ilallah, maka bermula lafai ajbu, lafai kagum tersebut mansubun, itu dinisbatkan kepada Allah Taala. Wa qad warada fil kitab was sunnah, dan sungguh warid ianya lafai ajbu tersebut dalam ayat dan dalam hadis. Fahuwa idzan min sifatis sam'iyah, maka dianya lafaz ajbu tersebut ketika itu karena na warid dalam ayat dan dalam hadis termasuk sifat sam'iyah. Peue makna sifat sam'iyah? Sifat-sifat yang ketika diitlak kepada Allah, na didengar daripada syarek, baik dalam ayat maupun dalam hadis. Nyan kheun sifat sam'i. Kita itlak kepada Allah, na tadeungoe, na warid daripada syarek, bukan dalam ayat ataupun dalam hadis. Termasuk lafai ajabu. Lafai ajabu ketika tanisbat kepada Allah, karena na dalam ayat, dalam hadis, berarti termasuk jih kategori sifat sam'iyah. Ka. Lanjut je lam. Sampai berapa dia mulai piôh? Guna kesepakatan. Poin 7, poin 8. 8 je lah ya, pulau Rofun. Ka lanjut je lah saboteun. Berkata Alam Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Aujaba alaika wujuda khidmatih, wa ma aujaba alaika illa dukhula jannatih." Allah mewajibkan di atas engkau akan ada khidmatnya Allah. Khidmat kepada Allah lam istilah tasawuf kheun ubudiyah, penghambaan. Khidmat kepada Allah dengan menghambakan diri kepada Allah. Ha, geutanyoe khadim, Allah makhdum. Aujaba alaika wujuda khidmatih. Allah mewajibkan di atas engkau akan ada khidmatnya Allah. Wa ma aujaba alaika illa dukhula jannatih, dan tidak mewajibkan oleh Allah di atas engkau kecuali masuk surganya Allah. Allah geupaksa tanyoe untuk berkhidmat kepada Allah, berubudiyah, beribadat kepada Allah, yang tak lain dan tak bukan tujuannya untuk memaksa geutanyoe masuk surganya Allah. Jadi, nyang deuh secara lahé, Allah geupaksa tanyoe untuk ibadat keu Allah. Tapi secara batin, Allah geupaksa tanyoe untuk tamong dalam surga. Nyan hikmat tasyri' kheun. Hikmat tasyri' bagi ahlul zahir, hikmat tasyri' secara zahir daripada syariat ibadat atau taat, yaitu untuk masuk surga. Hadhihi ibaratun hasanah, ini adalah ungkapan yang bagus. Muwafiqah lil makna, yang sesuai bagi makna barang yang telah terdahulu. Nyoe lafaz berbeda, tetapi maksud sama ngon likot. Allah geuseret tanyoe dengan rantai-rantai kewajiban menuju kepada surga. Inoe geumaksud Allah geupaksa tanyoe untuk berkhidmat kepada Allah, nyang ubé buet geupaksa untuk tamong surga. Saboh makna ngon likot. Ka kheun muwafiqah li makna ma taqaddama. Hadhihi ibaratun hasanah, ini ungkapan yang bagus, yang sesuai bagi makna barang yang telah terdahulu. Wal maqsudu min hadza kullih, bermula maksud daripada ini kalam hikmat seluruhnya, boh kalam hikmat nyoe, boh kalam hikmat ilikot, boh ata nyang bak phon tabeuet bunoe. Al-i'lam, itu untuk memberitahu, bi annallaha ta'ala, dengan sesungguhnya Allah Ta'ala, ghaniyun an khalqih, terkaya daripada makhluknya. La tanfa'uhu ta'atuhum, tidak berguna akannya Allah oleh taat mereka itu makhluk, wala tadurruhu maksiatuhum, dan tidak merugikan akannya Allah oleh maksiat mereka itu makhluk. Nyang ubé buet nyang neupeugah, bèk sang-sang teuwajéb lé Allah, jeuet keu rugoe lé Allah meunyoe dit ureuëng beuramal. Ha, meunyoe hana ureuëng seumayang, Allah rugoe. Ha, hana can Ramadhan kali nyoe, dit that ureuëng puasa. Hana rugoe keu Allah. Kon lagée ureuëng meukat. Jadi, peue mantong nyang geupeuwajéb lé Allah, nyan mandum keumbali manfaat keu droe hamba, kon keupada Allah. Nyan sagai neupeugah. Jadi, adak geupaksa tanyoe, ubé buet geupaksa pakat tamong lam syeuruga. Adak geupeuwajéb, geupaksa barang gapeue amal taat geupeuwajéb watée, ubé buet nyan geuhue tanyoe keupada nikmat nyang akan tarasakan, tanikmati keudroe, deukon keupada Allah. Hana beuguna keupada Allah dan hana meurugikan Allah. Manfaat taat nyang jipeubuet lé hamba hana beumanfaat keupada Allah, maksiet nyang jipeubuet lé hamba hana meurugikan Allah. Wa anna takalifa kullaha innama aujaba alaihim lima yarji'u ilaihim min masalihihim la ghair. Sesungguhnya taklif, kewajiban-kewajiban, paksaan-paksaan, hukum-hukum yang dipaksakan seluruhnya, biasanya Allah wajibkan akannya taklif-taklif tersebut di atas mereka itu hamba, karena barang yang kembali ianya barang ilaihim, kepada mereka itu hamba. Ha. Yang kembali kepada mereka itu hamba, min masalihihim, daripada kemaslahatan mereka itu, la ghair, tidak lain. Hana selain tujuan daripada nyan. Mandum untuk kembali manfaat kepada droe hamba. Qultu, lôn kheun, kheun Teungku Ibnu Rundi, wa ma dzakarahul muallif, apa yang telah disebutkan oleh pengarang Ibnu Athaillah Sakandari, semoga Allah merahmatinya, huwa halu ammatin nas. Dianya itu keadaan umum manusia. Keadaan umum manusia memang harus geupaksa lé Allah. Berarti lam kalam hikmat di ateueh na kata-kata Allah geupaksa, Allah geupaksa. Nyang keuneuk peugah kondisi umum ureuëng. Ti na cit hamba-hamba Allah nyang khawas, para aulia, para salihin, anbiya, ureuëng nyan hana payah paksa. Nyang geupaksa-paksa lé Allah nyan kondisi umum ureuëng, halu ammatin nas, alladzina min sya'nihim at-ta'anni wa adamul inqiyad lil awamir wan nawahi. Kondisi umum manusia yang sya'an keadaan mereka itu ta'anni, pelan-pelan. Ha. Adam inqiyad, tidak tunduk patuh, lil awamir, bagi segala perintah dan larangan. Nyan nyang payah paksa. Meunyoe teutap aulia Allah, peue nyang payah paksa? Malah meunyoe Rabi'ah Adawiyah geuibadat bukan karena mengharap surga dan neraka. Kiban kheun Rabi'ah Adawiyah, seandainya Allah tidak menciptakan surga dan neraka, aku akan melaksanakan penghambaan diri atau ibadat kepada Allah, sekalipun Allah menyeret aku ke dalam neraka. Sampai meunan trok tingkat mahabbah Rabi'ah Adawiyah kepada Allah. Nyan nyang mahabbah ubé buet, nyan nyang mahabbah cinta sejati. Cinta sejati kan tahan disakiti. Ha, meunyoe hana tahan disakiti, pane cinta sejati. Ha, mau nyang enak-enak mantong. Kan cinta sejati nyan. Jadi, Rabi'ah Adawiyah geuh geuibadat kepada Allah, ridha walaupun gobnyan geutiek lam neuraka lé Allah. Nyan dum mahabbah Rabi'ah Adawiyah kepada Allah. Jadi ureuëng nyan hana payah paksa ibadat. Ma nyang geupeugah inoe na paksa-paksa, payah geuboh ranté bak takue, geuhu lom. Nyan kondisi ammatin nas. Nyang teungoh geupeugah inoe kondisi ammatin nas, keadaan umum manusia. Yang sya'an mereka itu ta'anni, melambat-lambat, peuintrek-intrek, pelan-pelan, adam inqiyad, tidak tunduk patuh kepada perintah dan larangan. Walidzalika, karena itu, ihtaju ila takhwif, berhajat mereka itu, umum manusia, ila takhwif, kepada ancaman, wa tahdzir, peringatan, wal muwalah, dorongan atau tolong-menolong, wal hadzu lil mubalaghah, ajakan untuk mubalaghah fin nakir. Ukonan nyang ilat. Karena itu, berhajat mereka itu, umum manusia, kepada ancaman, tahdzir, peringatan, muwalah, tolong-menolong, wal hadzi, dan dorongan. Lil mubalaghah, pakon meuhajat kepada nyan mamandum, lil mubalaghah fin nakir, karena melampau pada mengingkari. Karena umum manusia nyoe brat that mengingkari. Watée na peurintah ureuëng kapu dan tanyong ilée. Ha, pakon wajéb, pakon ini, pakon itu, peue na saé dali, peue hana saé, kon tapeubuet ju. Teutrok peurintah kon tapeubuet ju, dan nyoe le that tapeuteupat lé, kadang hana wajéb. Kadang hana sép syarat lom, le that kadang meunoe, le that kadang meudeh. Jadi karena geutanyoe le that nakir, mubalaghah pada nakir. Nakir nyan pengingkaran, taingkari. Mubalaghah kan brat. Karena brat dalam mengingkari, hana tunduk patuh menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya, brat taingkari, maka peureulée kepada beuna ancaman, beuna peringatan, harôh muwalah geutulông lé Allah. Teungoh hana geubri taufik, teungoh ék talaksanakan ibadat dan dorongan, na dorongan geubri motivasi, termasuk geujanjikan surga, geulipat gandakan amal kebaikan. Nyan keuh dorongan mandum, motivasi mandum. Nyang hana nyan hana ék tanyoe beuramal. Amal khassah, ha, adapun orang-orang istimewa, minhum, nibak mereka itu manusia, falam yahtaju ila syai'in min dzalika, maka mereka tidak butuh ila syai'in min dzalika, kepada sesuatu pun min dzalika, daripada demikian. Ha, jadi meunyoe ureuëng-ureuëng khawas, hana peureulée ancaman. Teugeuyue lé Allah langsung peubuet. Hana payah geuancam lé. Teugeuyue lé Allah, hana peureulée beugeujanji geubri bonus. Meunyoe tanyoe karena lagée ibarat aneuk miet, barô tatem peubuet amal kebaikan beuna bonus. Geujanji lé nyoe meuneupubuet nyoe, nyoe imbalan jih. Gayue tayue wirid ureuëng na, geutanyong peue faedah lé. Nyang keuh mantong aneuk miet lah jih. Hai tanyong mantong aneuk miet mandum, mandum saban nyoe. Maklum tukang peugah sagai. Jadi, tena wirid ureuëng kapu tanyong lé peue faedah nyan. Nyoe tamai nyoe peue faedah. Tapeubuet nyoe beufaedah. Kan mandum ureuëng tanyong nyan. Han geutem beuramal, kureueng seumangat dalam beuramal, meunyoe hana jeulaih peue faedah. Beujeulaih peue faedah lé. Lé óh lheueh geubeuramal baru dua goe lhée goe, watée hana trok faedah nyan, geukomplain. Ya kan? Ka hék lôn baca hana goe kheun. Sabe na lôn baca Waqiah tapi hana gét silagot keudée. Sabe na lôn baca wirid nyoe tapi hana meurumpok laba. Nyan tanda tanyoe beuramal karena mengharap bonus, karena mengharap sesuatu yang kembali manfaat keu tanyoe secara langsung, instan. Peureulée beuinstan laju. Beucepat na. Sesuatu yang instan nyan kan membuat kepala pening. Ha, pajoh mi pening na nyang na mi instan. Ka jih meunyoe beramal instan ingin mendapatkan bonus, membuat pening. Ha, teuka pening hana mau beramal lé. Ha. Kan. Maka meunyoe ureuëng-ureuëng istimewa, nyan hana peureulée kepada sesuatu nibak demikian. Karena Allah Taala syaraha sudurahum, telah melapangkan akan dada hati mereka. Wa nawwara basairahum, dan telah menerangi akan mata hati mereka. Wa kataba fi qulubihim al-iman, dan telah mengukuhkan ianya Allah dalam hati mereka akan keimanan. Wa habbaba ilaihim at-ta'at, dan membuat cinta kepada mereka itu akan amal taat, wa baghadha ilaihim, dan membuat benci kepada mereka itu akan maksiat. Oke, tengok tapi payah doa. Lakée bak Allah, "Habbib ilainal iman, wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan." Ya, tapi payah lakée bak Allah. Supaya Allah geutanamkan rasa cinta tanyoe kepada keimanan dan perbuatan taat, geutanamkan rasa benci tanyoe kepada kekufuran, sifat munafik, dan rasa benci kepada maksiat. Jadi, meunyoe ureuëng-ureuëng nyang istimewa, hamba Allah istimewa, para waliullah, para nabi dan ureuëng-ureuëng saleh, ureuëng nyan hana peureulée lé kepada ancaman dan peringatan Allah, karena Allah ka geulapangkan hati, geuteurangi mata hati ureuëng nyan, dan iman nyang na lam dada ureuëng nyan ka geukukuhkan lé Allah. Kataba nyan ka geuteutapkan, ka geukukuhkan. Nyang mana-mana kataba geutuliskan. Kataba dan mengukuhkan oleh Allah dalam hati mereka akan keimanan, wa habbaba ilaihim at-ta'at, dan geutanamkan rasa cinta kepada mereka itu akan amal taat, dan geutanamkan rasa benci kepada mereka itu akan maksiat. Falam yaqtasiru ala ma iktasara alaihil madhkurun. Ha, maka tidak membatasi, merasa cukup membatasi oleh mereka itu hamba-hamba Allah yang istimewa, di ateueh barang yang dibatasi di ateuehnya barang oleh orang-orang yang disebutkan di ateueh. Pane barang nyan, barang disebutkan di ateueh bunoe? Min fi'lil wajibat, daripada perbuatan wajib, wajtinabil mahdhurat, dan menjauhi yang dilarangkan, faqat saja. Jadi, para hamba-hamba Allah yang khusus dalam beramal hana geubatasi peubuet ata wajéb dan peujiôh ata hareuem tok. Nyang beda nyoe kan nyan sagai, tajaga peue ata na wajéb. Nyoe hat teungoh hana wajéb sapeue nyoe kan? Meusti luwa Ramadhan lé, nyoe hat meunyoe lam Ramadhan na wajéb cit imsak. Meunyoe seulaén Ramadhan, nyoe hat hana wajéb sapeue pih. Suboh nyang wajéb nyoe ka lheueh. Zuha hana wajéb, sunat. Cuman nyang hareuem tapeujiôh nyoe tajaga bék tapeubuet. Nyang keunan sagai tabatasi lam beramal. Nyoe geutanyoe nyang kon ureuëng khawas, tabatasi beramal melaksanakan yang wajib dan menjauhi yang dilarang. Para hamba Allah yang khawas tidak membatasi lé mereka itu di ateueh barang yang iktasara alaih. Soe nyang iktasara alaihi? Madhkurun, madhkurun meunoe ammatun nas, ka beutôi nyan. Maka tidak membatasi oleh mereka itu khassah, hamba-hamba Allah yang istimewa, di ateueh barang yang dibatasi di ateuehnya barang oleh orang-orang disebutkan di atas, itu ammatun nas. Pane barang nyan geubayan daripada memperbuat perkara yang wajib, melakukan yang wajib, dan menjauhi perkara yang dilarang saja. Bal adhafu, tetapi menggabungkan oleh mereka itu hamba Allah yang khusus kepada demikian melaksanakan wajib dan menjauhi yang dilarang, akan menyegera kepada amal taat dan bergegas kepada yang sunat-sunat daripada kebaikan. Jadi, meunyoe ureuëng hamba Allah nyang khususiat, hamba Allah nyang istimewa, kon geupeubuet nyang wajéb, geupeujiôh nyang hareuem tok. Ubena amalan sunat dan keubaikan, mamandum geupeubuet. Nyang keuh nyang beda. Jadi, penghambaan diri geutanyoe kepada Allah beda kelas. Meunyoe ureuëng nyang awam, penghambaan diri kepada Allah hanya sebatas menjaga teuh nyang wajéb dan menjauhi teuh nyang geularang. Adapun nyang sunat, sabe-sabe geuhafai jawat, buet sunat jawat tarak, jeuet tinggai. Na peubuet ju. Meunyoe ureuëng nyang keulas gobnyan keulas khawas, level khawas, nyan beramal mendekatkan diri kepada Allah bukan hanya menjaga yang wajib dan menjauhi yang haram saja, tetapi menggabungkan, adhafu nyan dhamma, menggabungkan kepada demikian mubadarah, segera kepada beramal taat dan bergegas kepada nawafilil khairat, yang sunat-sunat kepada kebaikan. Wabil jumlah, kesimpulannya, sarat a'maluhum kulluha qurbat. Jadilah amal mereka itu orang-orang istimewa seluruhnya menjadi qurbah, perbuatan mendekatkan diri kepada Allah. Jadi, ureuëng hamba-hamba khawas nyoe ubena peue nyang geupeubuet dari bangun tidur sampai tidur kembali, mandum qurbah. Jadi hana tapeubuet sunnah. Padahai sunnah Nabi mulai dari bangun tidur sampai tidur kembali. Tapi hana, tajaga mantong teuh nyang wajéb, bék tinggai, teuh nyang hareuem bék tapeubuet. Nyan inan sagai tanyoe. Sehingga meunyoe watée na ureuëng peugah balasan-balasan tingkatan syurga, taseuôt, "Iro kuasai bék rhot nuraka mantong beureh." Ha, nyan inan sagai. Jadi hana tertarik, hana tertarik tanyoe watée geupeugah tingkatan-tingkatan lam syurga nyan. Syurga Illiyin, syurga Firdaus. Hana tertarik tanyoe. Jawaban nyan nyang penting, asai hana lam nuraka. Asai hana lam nuraka ka beureh. Adak jeuet keu ureuëng sampoe broh syurga pih jeuet na peue. Nyan inan sagai jawaban. Nyang keunan tingkatan pendekatan diri tanyoe kepada Allah. Beda ngon ureuëng khawas. Nyoe ureuëng khawas ubena amal ureuëng nyan mamandum menjadi qurbah. Pakon ureuëng khawas nyoe mamandum amal gobnyan menjadi qurbah? Wa dzalika litamami hurriyatihim. Bermula demikian karena faktor sempurnanya kemerdekaan mereka. Karena ureuëng nyan beutôi-beutôi sempurna merdeka, bukan merdeka setengah. Dia merdeka setengah kan? Apa merdeka setengah tu? Sabab na lam kamus tasawuf, "Man ahabba syai'an fahuwa abdul lahu." Barang siapa mencintai suatu, maka dianya itu hamba bagi suatu tersebut. Yang namanya hamba berarti gohlom merdeka. Tanyoe mantong terikat até ngon donya. Sama dengan tanyoe hamba donya. Berarti merdeka tanyoe merdeka setengah. Semi merdeka. Kon merdeka ubé buet. Ha. Lagée pu semi merdeka, semi gender, semi gender, gender jih hana jelas. Buka agam pu inong, inong kon agam kon. Kan. Jadi, alasan ureuëng nyan mamandum amal menjadi qurbat karena tamam merdeka mereka itu. Wa sihhati ubudiyatihim, dan karena benar penghambaan diri mereka itu. Ni'mal abdu Suhaib, lau lam yakhafillah lam ya'sih. Sebaik-baik hamba itu Suhaib, jikalau tidak takut akan Allah, niscaya tidak maksiat ia akannya Allah. Nyang ka geuiktibas lom, ka geukutip kalam ayat ataupun hadis tanpa pemberitahuan terlebih dahulu. Lam saboh hadis, tapi hadis tersebut dipermasalahkan. Nah, terlepas pada dipermasalahkan lé pu hadis nyan memang marfu sampai kepada Nabi ataupun tidak, sabab na peugah nyan haba Saidina Umar. Jadi, terlepas daripada persoalan hadis, yang maksud dalam hadis nyoe, "Ni'mal abdu Suhaib," sebaik-baik hamba Suhaib, jikalau tidak takut akan Allah, niscaya tidak maksiat ia akannya Allah. Maksud dalam hadis tersebut, Suhaib taat kepada Allah hubban lahu, karena cinta kepada Allah, kon karena takut siksaan Allah. Jikalau Allah hana geuseksa terhadap ureuëng yang bermaksiat kepada Allah, Suhaib tetap hana bermaksiat kepada Allah. Nyan hanjeuet taboh makna lagée biasa lafai lau. Lau deh lil imtina jawab, karena imtina syarat. Dalam penjelasan hadis nyoe, nyoe keluar daripada kaedah lau. Nyan faedah lau inan untuk takrir jawab. Wujida syartu au la, peue keu na syarat ataupun hana. Meunyoe kaedah lau meunan ureuëng na. Nyoe kaedah lau. Sigét-gét hamba Suhaib, Meunyoe hana geutakot akan Allah, hana geumaksiet. Sama dengan meunyoe geutakot geumaksiet. Muphom kah? Sebab meunyoe hana geutakot, hana geumaksiet. Sama dengan muphom jih, meunyoe geutakot, meunyoe pakai mantek, lakinnahu, karena geutakot, maka geumaksiet. Nyan kan ka tanakot dua. Tanakot nyan han sah makna. Lakinnahu, karena geutakot keu Allah, maka geumaksiet. Tanakot nyan, kiban cara karena geutakot keu Allah, maka geumaksiet. Maka lam penjelasan hadis, geupeugah, "Lau lam yakhafillah lam ya'sih," nyan kharij daripada kaedah lau, ka keluar daripada kaedah lau. Faedah lau inan untuk takrir jawab sagai. Takrir jawab nyang jeuet keu jaweueb teuh, "Lam ya'sihi." Suheb sigoe-goe hamba, "Lam ya'sihi," hantom maksiet keu Allah. Syarat peu kheueh na takot keu Allah atau hana? Hana takot karena hana ancaman. Teukeudi Allah hana geuancam keu ureuëng maksiet, Suheb han geumaksiet jih keu Allah. Nyan makna jih. Kon makna jih karena geutakot keu Allah, maka geumaksiet. Nyan pemahaman nyang salah. Jadi hadis nyan bisa menyesatkan nyang ureuëng hana teu'oh beumakna. Jadi, "Ni'mal abdu Suheb, lau lam yakhafillah lam ya'si." Nyoe neuboh makna secara umum, maksud daripada kalam tersebut, Suheb taat kepada Allah hubban lahu, karena cinta kepada Allah, la li makhafati iqabih, kon karena takut siksaan Allah. Nyan lagée neupeugah. Maka Nabi geupujoe Suheb. Suheb nyoe termasuk as-sabiqun awwalun. Ketika ureuëng Islam mantong 30 droe, Suheb rhoh lam 30 nyan. Dan Suheb nyoe salah sidroe sahabat Nabi dari kalangan budak. Gobnyan sidroe budak nyang dijualkan hingga trok Makkah nyan. Suheb, budak dari nanggroe Bizantium, Rum. Maka lam nama-nama sahabat na pakai kata Ar-Rumi, Suheb, Suheb bin Sinan Ar-Rumi. Maka kheun Ar-Rumi karena Suheb nyoe adalah mantan budak dari kerajaan Bizantium yang menjadi sahabat Nabi dan termasuk as-sabiqul awwalun. As-sabiqul awwalun nyan ureuëng nyang masuk Islam generasi phon that. Watée Nabi gohlom ramé ureuëng peucaya. Meunyoe Nabi ka na keukuasaan, watée Nabi ka i Madinah, nyang tamong Islam, wajar-wajar saja kan. Nyang tamong nyang iman keu Nabi, watée Nabi gohlom na keukuasaan, watée Nabi gohlom viral lah nyoe basa inoe kheun. Jadi maka Suheb nyoe sama lagée Abu Bakar nyoe, termasuk as-sabiqun awwalun, ureuëng tamong Islam phon that. Sehingga geupujoe Nabi, ibadat Suheb kepada Allah, kon karena takot ikab kan. Maka Nabi neupujoe ni'mal abdu Suheb, sebaik-baik hamba yaitu Suheb. Ha, jikalau hana takot akan Allah, tetap hana maksiat akannya Allah. Nyan lau inan faedah jih untuk takrir jawab, untuk menetapkan jawab. Lau huruf syarat, jaweueb jih lam ya'si. Makna takrir jawab, teuneubôh makna sebaik-baik hamba Suheb, nyang Suheb nyan tetap hana geumaksiet keu Allah. Peu kheueh na takot keu Allah atau hana takot. Nyang bèk neubôh makna, jikalau hana takot keu Allah, hana geumaksiet. Artinya, meunyoe geutakot, maka geumaksiet. Nyan salah boh makna, salah surah nyan. Qala fi Tanwir, berkata Ibnu Athaillah Az-Sakandari lam kitab Tanwir, At-Tanwiru fi Isqatit Tadbir, nan kitab. Wa innama ja'alal haqqu subhanahu al-ijab 'alal ibad ilman minhu bima hum alaih min wujudidz dha'fi wa bima nufusuhum muttasifah bihi min wujudil kasal. Fa aujaba 'alaihim ma aujaba, li'annahu law khayyarahum fima aujaba 'alaihim lam yakunu bihi qaimin illa qalila, wa qalilum ma hum. Fa aujaba 'alaihim wujuda ta'atih. Hanya saja menjadi oleh Allah yang Maha Benar, Maha Sucinya Allah, akan kewajiban atau pemaksaan di ateueh hamba karena pengetahuan daripada Allah dengan barang yang bermula mereka itu hamba ateuehnya barang. Pane barang nyan? Min wujudidz dha'fi, daripada ada kelemahan. Wa bima nufusuhum, dan Allah juga mengetahui dengan barang-barang yang ada pada yang bermula hati mereka itu hamba itu bersifat dengannya barang. Pane barang tersebut? Daripada wujud adanya sifat malas. Jadi Allah mewajibkan amal taat kepada hamba karena Allah Maha Mengetahui dengan karakter hamba. Dan makna bima hum alaih. Terjemahan keren jih kan. Mana Allah ilman minhu bima hum alaih, Allah mengetahui karakter hamba. Atau karakter hamba itu ada sifat malas, ada sifat lemah. Lemah dalam beribadat, malas dalam beribadat. Fa aujaba alaihim, maka Allah mewajibkan di atas mereka itu akan apa yang telah Allah wajibkan. Li'annahu law khayyarahum, karena bahwa sungguh pekerjaan jikalau Allah memberi hak pilih pada barang yang geupeuwajib lé Allah ateueh mereka itu, lam yakunu bihi qaimin. Niscaya tidak ada mereka itu hamba dengannya barang yang geupeuwajib lé Allah, qaimin, itu yang melaksanakan secara lurus, secara tegak. Hana ureuëng nyang tegak untuk melaksanakan, illa qalilan, kecuali sedikit. Maka han geupeukhiyeue lé Allah, geupeuwajéb, musti peubuet. Nyoe geubri hak piléh, nyoe asai ka itamong leuhô, seumayang laju, soe-soe nyang galak. Salli. Salli man syaa. Cit dari seumayang asa nyan cit, salli man syaa, soe nyang galak seumayang. Hana galak keu bék. Nyang ka keuh hana peureulée meuseujid raya that. Buet raya that meuseujid man. Tiep uroe Jumat pih soe nyang galak meunan jijak Jumat. Wa qalilum ma hum, dan amatlah sedikit mereka itu. Nyan kutip ayat lom. Lah ayat, wa qalilum ma hum, sedikitlah mereka itu. Fa aujaba alaihi, maka karena Allah tahu bahwa sifat hamba lemah, sifat hamba pemalas, fa aujaba alaihim wujuda ta'atih, maka mewajibkan oleh Allah di atas mereka itu akan ada taatnya Allah. Ha, ka habéh simpulan jih. Nyan alasan kenapa Allah mewajibkan amal taat, karena Allah Maha Tahu bahwa hamba memiliki sifat lemah, hamba memiliki sifat pemalas. Wa fit tahqiq, dan wa fit tahqiq, tahqiq dzikru syai' ala wajhil haq, peugah yang sebenarnya. Dan pada tahqiq ataupun menyebut sesuatu sebagaimana yang sebenarnya, ma aujaba alaihim, tidak mewajibkan oleh Allah di atas mereka itu hamba, illa dukhula jannatih, kecuali masuk surganya Allah. Nyang ubé buet nah, nyang makna wa fit tahqiq. Nyang ubé buet nah kon geupeuwajéb seumbahyang ateueh tanyoe. Geupeuwajéb tamong lam syurga. Nyang ubé buet kon geupaksa buet taat ateueh tanyoe hamba. Nyang ubé buet Allah geupaksa tanyoe untuk tamong lam syurga. Fasaqahum ilal jannah bisalasilil ijab. Maka menyeret oleh Allah akan mereka itu hamba menuju kepada surga bisalasilil ijab, dengan rantai-rantai kewajiban. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil, merasa kagum Tuhan engkau, wahai Muhammad, kepada kaum yang diseretkan mereka itu menuju kepada surga dengan rantai-rantai. Nyoe ka mulang pakon. Karena nyoe ibarat lam kitab Tanwir. Geukutip lé Teungku keunoe sebagai istisyhad, dalil, bukti atas penjelasan Teungku Syareh. Bahwa penjelasan yang disampaikan oleh Teungku Syareh yaitu tidak bertolak belakang dengan apa yang disampaikan oleh musannif sendiri dalam kitab yang lain, yaitu kitab At-Tanwir. Maka kutip keunoe untuk bela droe kan, untuk tabari. Qala, berkata Ibnu Athaillah dalam kitab At-Tanwir, "Wa'lam, ketahui olehmu, rahimakallah, semoga Allah merahmati engkau, anna talahmahna al-wajibat, bahwa sungguh kita pandang sepintas akan segala kewajiban-kewajiban. Fara'ainal haq, maka kita melihat Allah yang Maha Benar, Maha Sucinya Allah, ja'ala fi kulli ma aujabah tatawu'an min jinsih. Menjadi oleh Allah dalam setiap barang yang Allah wajibkan akannya barang, akan amal sunat yang daripada jenisnya barang yang wajib." Makna talahmahna, lamhun, lamhun nyan melihat sepintas. Maka na ureuëng beumakna lamhun keureuléng. Keureuléng kon kalon ubé buet, kalon sepintas. Nyan lamhun. Makna talahmahna, ketika kita melihat, memandang sepintas, makna jih peue? Hana payah tapandang brat that, ari tapandang sepintas mantong, fara'aina, maka kita akan melihat bahwa setiap apa yang Allah wajibkan, pasti Allah sunatkan amal tersebut. Miseue puasa Ramadan wajib. Na pulaén amalan nyang sama lagée amalan puasa nyang Allah sunatkan. Seumayang limong wajib. Na amalan laén nyang sama lagée amalan seumayang limong nyang Allah sunatkan. Zakeuet wajib. Na amalan laén nyang sama lagée zakeuet nyang Allah sunatkan. Ulôn. Haji dan umrah wajib. Na amalan laén nyang sama lagée umrah nyang Allah sunatkan. Jadi Allah geujadi pada setiap barang nyang geupeuwajéb lé Allah akan nyan barang akan tatawok daripada jeunehnya barang nyang wajéb, fi ayyil anwa', pada barang mana nok nyang ada ia. Peue hikmat jih? Liyakuna dzalika tatawok, supaya adalah demikian amal sunat nyang daripada demikian jeuneh nyang wajéb, jabiran, menjadi penempel, lima asahu, bagi barang nyang harap-harap seseorang, ayyaqa'a, bahwa terjadi ia daripada kekurangan, fi qiyamil abdi, pada menegakkan oleh hamba dengan segala kewajiban-kewajiban. Simpulan jih, Allah geujadikan amal sunat daripada jeuneh nyang wajéb, supaya geutanyoe nyang peubuet amal wajéb na pat tatempé deungon nyang sunat. Meusé watée saát taseumbahyang luhô eunteuk hana peunoh deungon khusyuk. Lam seumbahyang tanyoe le cacat, kekurangan-kekurangan. Ka itempé lé seumbahyang rawatib. Lam buleuen Ramadhan le puasa nyang geutanyoe imsak, imsak daripada makan minum tok. Padahai imsak le nan. Ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Siyam bermakna imsak. Imsak mulut, imsak mata, imsak telinga, ha, imsak tangan, imsak kaki, imsak perut. Jadi, mandum imsak, nyan meunyoe puasa nyang sempurna. Imsak perut daripada makan yang haram dan syubhat. Imsak kaki tidak melangkah kepada yang tidak ridha Allah. Imsak tangan tidak mengambil milik orang lain dan yang bukan hak sendiri. Imsak mulut di samping menjaga daripada makan dan minum, juga imsak daripada bertutur kata sesuatu yang diharamkan Allah, termasuk ghibah, mengupat dan lain sebagainya, berkata dusta. Imsak telinga tidak mendengar sesuatu yang tidak diridhakan Allah. Imsak mata, yaitu mencegah daripada memandang sesuatu yang haram. Nyan nyang imsak nyang ubé buet. Karena puasa han ék tajaga mandum, maka geusunatkan peubuet puasa Syawal 6 uroe nyang tujuan jih jabirah, untuk menjadi tempel, penempel bagi amal-amal ibadat yang cacat dan kekurangan yang ada dalam amal fardu. Wa kadzalika jaa fil hadis, demikian juga datang dalam saboh hadis, annahu yanzur fi mafrudhi salatil abdi. Bahwasungguhnya Allah geupeurhatikan fi mafrudhi salatil abdi, pada yang fardu daripada sembahyang hamba. Fa in naqasa minha syai'un, maka jika kurang daripadanya yang fardu sembahyang tersebut oleh sesuatu, kamala minan nawafil, niscaya Allah sempurnakan daripada amal sunat. Fafham, maka pahamilah, semoga kamu mendapat rahmat daripada Allah. Hadza, akan ini. Nyan beumuphom mangat meurumpok rahmat Allah. Bèk beu-o tapeubuet buet sunat. Padahai peubuet buet sunat nyan lagi-lagi bukan kembali manfaat kepada Allah, keudroe cit. Karena dia tapeubuet buet amalan wajéb han sempurna. Watée han sempurna tapeubuet buet amalan wajéb, geutempé kekurangan amalan wajéb dengan amalan sunat. Maka nyan keuh salah saboh faedah pakon Allah geubri bala dan musibah. Meutuléh lam saboh hadis riwayat Tabrani, pakon Allah geubri bala dan musibah? Karena Allah ka geupersiapkan saboh derajat dan tempat untuk sidroe hamba dalam syurga. Ketika hamba tidak mampu meraih tiket untuk tempat tersebut dengan amal ibadat yang penuh dengan kekurangan, maka Allah geubri cobaan. Dengan bersabar atas cobaan tersebut, hamba tersebut berhak mendapat tiket tersebut. Jadi kadang-kadang nyoe ngon amal ibadat nyang peurunoh kekurangan han ék tapeusempurna, watée taseumbahyang, watée ka paih khusyuk ka ibeudôh peunyakét ujub. Ka paih khusyuk ka ibeudôh peunyakét ria. Watée hana ria, hana ujub, han item khusyuk. Jadi ibadat tanyoe hana sempurna, maka Allah geupeurintah amal sunat untuk tempé amal wajéb nyang hana sempurna. Ngon amal ibadat pih han item sempurna, ka keuh geubri bala lé Allah. Nyan meunyoe tanyoe memang na geurencana lé Allah untuk geuneuk bri teumpat nyan. Nyang hana geuneuk bri teumpat nyan ka keuh istidraj laju. Geubri tanyoe geubiarkan lam keadaan bergelimang dengan maksiat, bergelimang dengan ibadat-ibadat nyang hana sempurna. Tapi meunyoe tanyoe ka geukheundak lé Allah untuk geuneuk bri teumpat nyang ka geupersiapkan nyang istimewa tersebut, ketika han ék taraih teumpat nyan dengan amal ibadat nyang sempurna, Allah geubri bala dan musibah. Ketika tanyoe mampu bersabar dari bala dan musibah, berarti berhak untuk meraih tempat tersebut. Jadi, amal sunat nyang geupeurintah lé Allah, lagi-lagi manfaatnya kembali kepada hamba sendiri, bukan kepada Allah. "Wala takun muqtasiran ala ma faradallahu alaika," dan jangan adalah engkau itu hanya mencukupkan di atas apa yang telah Allah wajibkan di atas engkau. "Bal litakun fika," tetapi supaya ada pada engkau nahidah, motivasi, gerak, hubbin, gerak cinta, motivasi cinta, tujibu ikbabaka ala muamalatillah, nyang ipeuwajéb lé motivasi cinta nyan, seumangat cinta, seumangat cinta nyoe, nyang ipeuwajéb lé seumangat cinta, ikbabaka, akan menekuni kamu di atas bermuamalah kepada Allah. Jadi, geupeugah lé Teungku, geutanyoe lam beramal kepada Allah bék hanya tacukupkan dengan amal-amal yang wajib saja. Tetapi ketika beramal kepada Allah, usahakan cinta tanyoe kepada Allah menjadi penyemangat, motivasi, motivator. Cinta tanyoe kepada Allah menjadi penyemangat yang menjadi faktor geutanyoe bertekun dalam muamalah kepada Allah. Ikbab, ikbab nyan khop-khop droe. Ikbab, ikbab nyoe dalam bahasa Aceh hana wéh-wéh lagée broken lagée, ya hana wéh-wéh bak bangké putra nan. Lagée asée hana wéh-wéh bak bangké na. Nyan kheun ikbab, khop-khop droe nan. Tapi nyang makna terjemahan bebas, makna ikbab menekuni. Buet nyang tatekuni berarti selalu takerjakan, hana tatinggai. Bermakna menekuni mantong. Baik khop-khop droe, bahasa Aceh tu. Takot singoh ten baca lom pajan-pajan nan tu pulé putra. Tujibu ikbabaka ala muamalatillah, yang menjadi faktor ipeuwajéb akan menekuni kamu di ateueh muamalah Allah Taala. Fima lam yujibu alaika, pada barang-barang nyang hana peuwajéb lé Allah akan nyan barang di atas engkau. Jadi beuna seumangat bak geutanyoe, na seumangat untuk beramal, sehingga beramal kon hanya sebatas yang wajib tok, juga perkara-perkara yang tidak Allah wajibkan. Maka ideh na salah sidroe ureuëng saleh geupeugah bak masalah rezeki. Ha, nyoe peureulée lôn peugah lom, supaya geutanyoe kon mangat sadar bahwa amal geutanyoe le that kekurangan. Sehingga meutuléh lam kitab, peue nan, ata Imam Munawi kan, peugah lé Imam Munawi, peugah gobnyan, "Jangan kamu mempermasalahkan persoalan rezeki." Ha. Jangan kamu mempermasalahkan rezeki Allah kepada kamu. Karena bisa jadi Allah mempermasalahkan amal sunat kamu kepada Allah. Nampak maksud jih? Neupeugah inan. Meunyoe tanyoe lam udeb donya le that tapersoalkan masalah rezeki, hana ridha tanyoe deungon peue nyang ka geuatô lé Allah, rezeki nyang ka Allah berikan, hana ridha, sabe duek tampék-pék peugah hanseb sagoe nyoe, hanseb sagoe jih, uroe akhirat singoh Allah pi permasalahkan amal ibadat tanyoe. Ha, le that hana ka peubuet goe teuh donya, nyang tanyong singoh. Nyoe duha pi hantom, nyoe lam catatan malaikat, 3 thon sigoe pemilu hana duha meusigoe. Jadi watée rezeki, nyoe rezeki siat tapersoalkan. Uroe nyoe beuna nyoe, singoh beuna jih, peue nyang taheuet beutrok mandum. Tapi amal ibadat nyang geupeurintah lé Allah kot jai hana tapeubuet. Ha, maka salah saboh kunci supaya Allah tidak mempermasalahkan amal ibadat tanyoe nyang kurang, maka teurimong peue nyang geubi lé Allah lam udeb donya, bék that mempermasalahkan. Nyang na geupeugah lam kitab lagée nyan. Maka inoe termasuk nyang teungoh geuneuk peugah inoe, beujeuet keu motivasi tanyoe untuk beramal amal sunat, karena geujadikan amal sunat nyan sebagai penempel kekurangan amal wajib. Walau kanal ibad la yajiduna fi mawazinihim illa fi'lal wajibat wa sawaba tarkil muharramat, lafatahum minal khairi wal minnah ma la yahsuruhu hasir, wa la yahzaruhu hazir. Jikalau adalah hamba tidak mendapati dalam timbangan barometer mereka kecuali perbuatan wajib dan meraih pahala meninggalkan perbuatan haram saja, sungguh hilang akan mereka itu daripada kebaikan dan anugerah Allah, barang yang tidak bisa dihitung akannya oleh orang yang hitung dan tidak bisa diperkirakan akannya oleh orang yang memperkirakan. Jadi, dan beutreun boh tek-tok dumna rugoe tanyoe hana tatudum nyan dum le. Hana soe tudum. Meunyoe lam udeb tanyoe tajadikan timbangan atau céng, nyang penting na tapeubuet ata wajéb, tapeujiôh ata hareuem. Teuh lam udeb konsep sagai, droe ku penting ata nyang wajéb kupeubuet, nyang hareuem kutinggai, nyan sagai lam keuhidupan geutanyoe. Nyan meunyoe ék nan sagai konsep udeb tanyoe, nyan jai that-that rugoe dan gadôh anugeurah Allah bak tanyoe, nyang meunyoe tapeutreun boh TikTok, tayue timang, tayue bileueng bak ureuëng bileueng, hanseb alat ngon bileueng. Nyan neuk peugah. Maka ini salah saboh indikator su'ul khatimah, yaitu melihat dalam persoalan, melihat ke bawah, kon ke atas. Sabab meunyoe geutanyoe takalon uyub lam persoalan agama, han termotivasi untuk meningkatkan amal kebaikan. Na muphom kalon uyub lam persoalan agama? Watée na ureuëng ajak untuk berbuat amal kebaikan, untuk menambah amal kebaikan, takalon ureuëng nyang di bawah tanyoe. Watée na ureuëng pakat seumayang sunat, tabandeng ngon ureuëng laén, iroe keu wajéb ka idong daripada si jéh meuwajéb tan. Ha, watée na ureuëng pakat seumayang berjamaah, ha, tabandeng ngon ureuëng nyang meuseumayang peureulée na idong. Ilôn ada hana jamaah nyang seumayang lam watée sabe, pada si jéh seumayang suboh poh 10. Ha, jadi lam persoalan agama selalu melihat ke bawah. Jadi lam persoalan agama selalu melihat ke bawah, nyan tanyoe han termotivasi untuk meningkatkan amal kebaikan. Karena nyang tajadikan ukuran ureuëng nyang di bawah tanyoe sabe. Ha, di ci tabandeng sigoe ngon ureuëng nyang seumayang tarawih, ureuëng nyang seumayang malam trok 300 rakaat, lagée Ahmad bin Hambal. Tanyoe tapeugah droe teuh tataklid Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dalam sejarah khatam Quran lam buleuen Ramadhan 60 goe. Itu nyang ka hana trok 60 goe, seupeu-10 Imam Syafi'i beuna nam goe. Oh, han trok seupeu-10, seupeu-20, 16 goe, ya kan? Ha, 10 pertama tamat sigoe, 10 kedua tamat dua goe, 10 keulhée tamat lhée goe, ka jeuet. Seupeu-20 dari Imam Syafi'i, walau hana seupeu-10. Ka jeuet cit. Peugah-peugah droe sagai ikot Imam Syafi'i. Bak nyan ka hana ikot, ikot nyang mangat sagai. Ha, maka meunyoe teukeudi lam persoalan agama tanyoe selalu takalon ke bawah, han termotivasi untuk meningkatkan amal kebaikan. Maka lam saboh hadis, geupeugah nyan salah saboh tanda su'ul khatimah nyang peuet. Tanda peuet boh tanda su'ul khatimah, kebalikan jih tanda sa'adah, bahagia. Yang pertama, melupakan dosa-dosa yang telah lalu, padahal dosa tersebut masih tercatat rapi dalam catatan malaikat. Kemudian selalu mengingat kebaikan-kebaikan, padahal kebaikan belum tentu diterima Allah. Kenapa harus diingat-ingat? Hal nyan dalam persoalan agama melihat ke bawah bukan ke atas, dalam persoalan dunia melihat ke atas bukan ke bawah. Nyan tanda peurokon syakawah. Na dalam saboh hadis tu. Makna lam persoalan donya kalon wateuh, lam kehidupan donya kalon gob sabe nyang leubeh bak tanyoe. Sehingga tanyoe hana mampu bersyukur karena merasa diri hana seb, merasa hana nikmat sabe. Sabe tabandeng droe ngon ureuëng laén. Tapi kana Honda saboh han seb, tabandeng ngon ureuëng kana moto. Nyang kana moto tabandeng kana dua boh. Nyang kana dua boh tabandeng kana lhée boh. Nyang kana lhée boh tabandeng gob moto lhée boh. Itanyoe lhée boh cit, tapi ureuëng jih lhée boh peurumoh dua, tanyoe lhée boh saboh baru peurumoh. Han seb jih lom, mita saboh teuk peurumoh. Kana peurumoh saboh teuk ka, igob na nyang ka lhée. Itanyoe baru dua, kana lhée igob na nyang ka peuet. Kana peuet igob na nyang ka mantan saboh ka icre. Ha, itanyoe gohlom na. Jadi sabe-sabe han seb nyoe lam udeb donya. Ha, jadi maka lam kehidupan donya bék kalon wateuh, kalon uyub, takalon ureuëng nyang leubeh seungsara dari geutanyoe, supaya geutanyoe bisa bersyukur dan bisa bersikap kana. Ka lhée. Fa subhanallah al-fatih lil ibad babal muamalah. Maka alangkah maha sucilah Allah al-Fatih, yang membuka oleh Allah bagi hamba-hamba babal muamalah, akan pintu bermuamalah kepada Allah. Allah geubuka potensi atau geubuka pintu untuk berinteraksi dengan Allah le cara. Banyak cara untuk bermuamalah dengan Allah. Nyoe seandai jih Allah geupeukhusôh amalan wajéb mantong, inoe hana peubuet-buet. Ka keuh peubuet-buet nyang sia-sia sagai tanyoe, hana menghasilkan faedah di akhirat. Inoe hana peubuet-buet, tapi karena lam agama tanyoe kon buet wajéb tok, na buet sunat, ikot le bisa beramal lam saat-saat lagée nyoe. Mana geupreh leuho sagai. Ya kan? Lheueh seumayang meunoe suboh, preh leuho sagai, cukôp 6 jeuem leubeh. 6 jeuem leubeh watée terbuang hana termanfaatkan untuk kebaikan akhirat. Nyoe seandai jih Allah geubuka pintoe muamalah ngon nyang wajéb tok, hana geubuka pintoe muamalah deungon nyang sunat. Wal muhayyi lahum asbabal muwasalah, dan Maha Suci Allah yang mempersiapkan untuk mereka itu hamba akan sebab-sebab untuk sampai kepada Allah. Ternyata sampai kepada Allah gohlom teuntée ngon amal wajéb. Sampai kepada Allah gohlom teuntée ngon amal nyang taanggap lé tanyoe hebat. Bisa jadi wusul sampai seorang hamba kepada Allah deungon amal nyang sepele. Karena geuba lam tasawuf cit, makin taanggap isti'zam, taanggap agung saboh amal ibadat, di sisi Allah geuanggap amal ibadat nyan saghir, kecil. Ketika tanyoe taanggap istisghar, sepele saboh amal ibadat, di sisi Allah geuanggap amal ibadat nyan agung. Jadi, gohlom teuntée muwasalah sampai geutanyoe keupada Allah deungon amal nyang wajéb. Dum aulia Allah lheueh meuninggai watée geutanyong lé ngon deungon peue droeneuh neurumpok ridha Allah, jawaban ureuëng nyan rata-rata deungon amal nyang di luar dugaan. Han teujalok, kon ngon amal wajéb. Mandum ngon amal-amal nyang biasa. Maka Allah geupersiapkan untuk hamba sebab muwasalah, muwasalah usul sampai kepada Allah. Sebab untuk sampai kepada Allah gohlom teuntée ngon amal nyang wajéb. Maka ideh kan lam hadis kudusi deh, peue deh, senantiasa hamba lôn ipeutoe droe keupada lôn deungon barang nyang lôn fardukan, kan. Kemudian baru peubuet ata nyang sunat. Nah, maka ketika ka ipeubuet ata-ata nyang sunat, baru kiban deh, baru sehingga jadilah lôn itu tangannya, jadilah lôn pendengarannya, jadilah lôn penglihatannya, jadilah lôn itu kakinya. Kemudian di hadis kudusi nyan. Ini menunjukkan buat sama dengan untuk muwasalah kepada Allah han meumada ngon perbuatan wajib tu juga harus dikerjakan amal-amal sunat. Qala, berkata Ibnu Athaillah, "Wa'lam annal haqqa subhanahu," bahwa sungguh Allah yang Maha Benar, Maha Sucinya Allah, alima, mengetahui ianya Allah, anna fi ibadihi du'afa wa aqwiya, bahwa sungguh dalam hamba-hambanya Allah itu ada orang-orang lemah dan ada orang-orang kuat. Allah geuteupeue bahwa hamba-Nya bervariasi, na nyang kuat dan na nyang lemah. Fa aujabal wajibat wa bayyanal muharramat, maka Allah mewajibkan perkara-perkara yang wajib, wa bayyanal muharramat, dan Allah menjelaskan perkara-perkara yang haram. Faddu'afa iktasaru alal qiyam bima aujab wa tarki lima hurim. Maka orang-orang yang lemah mencukupkan oleh mereka itu di atas melaksanakan dengan apa yang Allah wajibkan dan meninggalkan bagi apa yang diharamkan. Nyan sagai. Jadi, karena hamba nyoe na bervariasi. Na hamba leumoh, na hamba nyang kuat. Ureuëng nyang ka tuha umu 80 ateueh ka leumoh teuôt, na ék geuseumayang lé, geuibadat, trok 100 rakaat tiep malam. Taraweh mantong nyan payah geuseumayang sira duek, payah beugeumeusadu. Maka keu ureuëng nyan geujaga mantong toh nyang geupeuwajéb lé Allah, geupeujiôh toh nyang geupeuhareuem. Nyan pilihan kepada du'afa. Walaisa fi qulubihim min sultanil hub wa wujud syaghaf ma yahmiluhum alal muamalah min ghairi ijab. Dan tidak ada dalam hati mereka itu orang-orang yang lemah daripada sultan hub, dikuasai oleh perasaan cinta, wa wujud syaghaf, dan ada puncak cinta, syaghaf nyan puncak cinta. Barang yang dapat membawa akan mereka di ateueh berinteraksi kepada Allah daripada tidak ada paksaan. Jadi ureuëng-ureuëng nyang leumoh, leumoh nyoe kon leumoh fisik, juga leumoh keimanan. Ureuëng-ureuëng awam nyan du'afa geumaksud inoe. Di geutanyoe hana perasaan cinta keu Allah, cinta yang memuncak, yang mampu mendorong tanyoe untuk muamalah keu Allah tanpa paksaan. Mandum muamalah kepada Allah tanyoe harus dengan cara paksa, dengan cara paksaan. Maka geutanyoe geuanggap du'afa. Famasaluhum kamasalil abdi, maka perumpamaan mereka itu orang-orang lemah sama seperti perumpamaan seorang hamba, ya'lamu saidu minhu, yang diketahui oleh said daripadanya hamba, annahu illam yukharithu lam yahdi ilaihi syai'an. Bahwa sungguhnya said jika tidak geumukharajah akannya hamba, niscaya tidak menunjukkan ianya said kepadanya hamba akan sesuatu. Mukharajah nyoe geumeubagi-bagi tugaih, bagi-bagi job. Ada makna bagi-bagi job? Meuseu hamba i rumoh duduek manis mantong, teurimong peue nyang geubi lé said. Nyan jih hana teupeutunjok sapeue, hanjeuet jih. Ineuk meukak hana teuoh. Ha? Alian ineuk pula tanaman hana teuoh. Tapi meunyoe geumukharajah lé said, mukharajah mulai, mukharajah, kharaja, ha, yukhariju atau takharaja, takharaja rajulani, makna jih deh iktasama rajulani, geubagi-bagi lé dua droe rajul. Nyan keu ada musyarakah. Jadi makna mukharajah, geumukharit lé said akan hamba, geubagi-bagi buet. Said meunyoe hana geubagi-bagi buet ngon hamba, nyan sama deungon hana geupeurunoe sapeue keu jih. Nyan makna neuk peugah inan. Jadi, falidzalika, maka karena demikian, waqata subhanahu al-aurat, geubatasi waktu oleh Allah yang Maha Sucinya Allah akan segala wirid-wirid. Wa wadhafa wadhaifal ubudiyah, dan geuteuntukan lé Allah akan tugas-tugas rutinitas ubudiyah, penghambaan diri. Wa arafa dzalika, dan geupeurkeunal lé Allah akan demikian wirid dan tugaih-tugaih, bit tali', deungon teubiet mata uroe, wal gharib, deungon ilop mata uroe, waz zawal, teuglincir mata uroe, sairurah dhilli kulli syai' mislah, jadi bubayang tiep-tiep sesuatu misalnya, nyan meunyoe bak seumbahyang. Dan deungon hol meunyoe bak harta nyang meutamah-tamah, meutamah-tamah in, dan bak binatang teurenak. Dan deungon watée hasil manfaat meunyoe bak zuru'. Keudali kheun lam ayat, "Wa atu haqqahu yauma hasadih." Tunailah akan haknya zuru' pada uroe memanenkannya zuru'. Jadi, pakon Allah meunyoe kareuna hamba nyoe geupeugét lé Allah na ureuëng leumoh dan na ureuëng kuat, meunyoe ureuëng leumoh teuntée geusimpan lé gobnyan, geucukupkan lé gobnyan meulaksanakan ata nyang wajéb dan menjauhi ata nyang haram. Até ureuëng nyan hana dikuasai lé peurasaan cinta keupada Allah nyang mampu mendorong ureuëng nyan untuk bermuamalah keupada Allah tanpa ada paksaan. Ureuëng nyan sama lagée hamba, nyang mana lé sidroe said geuteupeue meunyoe hana geubri tugas-tugas keupada hamba teuseubut, nyoe hamba nyan saboh saat tidak mampu, tidak pandai, tidak terpeutunjuk keupada apapun. Maka kareuna lagée nyan Allah geubatasi watée untuk meulaksanakan aurat. Aurat jamak pada wirid. Wirid bak neuboh makna baca-baca zikir. Wirid dalam pandangan tasawuf, ibaratun amma yaqa'u bikasbil abdi min ibadatin zahirah au batinah. Nyan makna wirid. Apapun yang diusaha oleh hamba untuk beribadat, baik secara zahir maupun secara batin, nyan kheun wirid. Di Allah geutetapkan wirid keupada hamba dan geubri wadhaif. Wadhaif nyan rutinitas, tugas, tugas-tugas penghambaan. Geupeuturi bak tanyoe pajan watée untuk peubuet ata nyan. Nah, maksud untuk peubuet suboh, watée jih tali', iteubiet mata uroe atau fajar. Iteubiet fajar, nyang tali'. Gharib, terbenam, zawal, tergelincir. Jadi bubayang tiep-tiep sesuatu misalnya, nyan meunyoe untuk bak seumbahyang. Dan geupeuteupeue lom lé Allah watée untuk wajéb peuteubiet jakeuet trok hol. Nyan meunyoe bak harta nyang berkembang biak in jih dan pada masyiah binatang teurenak. Dan geupeuteupeue lom lé Allah watée untuk boh jakeuet zuru' biwakti husulil manfaat. Ka trok watée hasil manfaat, ka panen. Ha, keudali wa atu haqqah yauma hasadih, tunailah akan haknya zuru' pada uroe memanenkannya zuru'. Dan geupeuteupeue lé Allah lom wajéb haji bi isyri Dzilhijjah, deungon 10 Dzilhijjah, nyang kon tanggai 10, 10 Dzilhijjah, di tanggai 1 sampai tanggai 10 Dzilhijjah. Nyan meunyoe bak haji. Dan geuteupeue lom lé Allah keu geutanyoe bahwa ka wajéb puasa deungon syahri Ramadhan, nyoe bak puasa. Fawadhafal wadhaif, maka geuteuntukan lé Allah akan tugaih-tugaih rutinitas, wa waqqataha, dan geuteuntukan waktu akannya tugaih-tugaih tersebut, wa ja'ala linnufus fiha, dan geujadi lé Allah bagi jiwa, fiha, dalamnya tugaih-tugaih tersebut, fushatal wudud, akan keluasan mendapat keberuntungan. Fushah, keluasan. Hudud jamak pada hadzun, keberuntungan. Wasa'ya fil asbab, dan geujadi lé Allah bagi jiwa-jiwa dalam tugaih-tugaih nyang geupeuwajéb lé Allah akan berusaha dalam sebab. Wa ahlullah, dan bermula ahlullah, ureuëng nyang dekat dengan Allah, hum ahlul fahmi anhu. Itu orang-orang yang mampu memahami daripada Allah. Meunyoe tanyoe mampu tapahami maksud Allah, nyan kheun tanyoe ahlullah. Ja'alul auqat, geujadi lé mereka itu ahlullah akan watée seluruh watée, watée nyang satu. Wal umur kullah, dan geujadi lé mereka itu akan umur seluruh umur, nahjan ilallah, jalan yang terang menuju kepada Allah, qasidan lagi dijadikan maksud. Fa alimu, maka geuteupeue lé mereka itu, anal waqta kullah, bahwa sungguh watée seluruhnya watée lahu untuknya Allah, falam yaj'alu syai'an minhu li ghairih, maka tidak menjadikan lé mereka itu akan sesuatu nibaknya watée untuk selainnya Allah. Nyang nyan beda, nyoe ka geulingkeue. Bunoe teungoh geupeugah kondisi ureuëng awam, nyoe ka geulingkeue kondisi ureuëng istimewa. Ureuëng nyang istimewa nyang selalu cinta kepada Allah, ureuëng nyang geugambarkan inoe aqwiya, ureuëng-ureuëng kuat nyang selalu cinta kepada Allah, ureuëng nyan menjadikan waktu seluruhnya untuk Allah. Beda ngon du'afa. Nyoe du'afa geupeumeucéh-meucéh watée. Ha. Lam siuroe, limong goe sagai. Nyan meunyoe ureuëng seumayang wajéb-wajéb tok. Nyoe untuk puasa, lam sithon, sibuleuen sagai. Tapi meunyoe ureuëng aqwiya, seluruh watée nyan saboh. Hana beda-beda. Hana beda beuramal lam Ramadhan ngon di luwa Ramadhan. Hana berbeda beuramal pukul lam watée suboh atau kon watée suboh, lam watée malam atau watée uroe. Nyata beda-beda. Tapiléh watée-watée pilihan, inan tok tabeuramal, meunyoe luwa nyan hana yue tinggai sama sekali. Tapi ureuëng nyang ahlullah, ahlullah ureuëng wasilin, ureuëng arifin, ureuëng arif, nyang ureuëng memahami tentang Allah, ureuëng nyan ka geujadikan watée seluruhnya saboh gai. Umur seluruhnya umur sebagai jalan untuk menuju kepada Allah. Han geujadikan sesuatu nibak watée untuk selain Allah. Maka di dalam doa, karena doa nyang na dalam hadis geusunatkan tanyoe tabaca doa nyan, yaitu, "Allahumma inni dhaifun faqawwi fi ridhaka dha'fi." Ya Allah, Tuhanku, sesungguhnya aku itu orang yang lemah. Faqawwi, maka kuatkan olehmu, fi ridhaka dha'fi, dalam keridaan Engkau akan kelemahanku. Wa khudh ilal khairi binasiyati, dan ambil olehmu kepada kebaikan, binasiyati, dengan ubun-ubunku, waj'alil Islam muntaha ridhai, dan jadikan Islam akan ujung puncak daripada keridaanku. Allahumma inni dhaifun faqawwini. Ya Allah, Tuhanku, sesungguhnya aku lemah, faqawwini, maka kuat olehmu akan aku. Wa inni dzalilun, sesungguhnya aku hina, fa a'izzani, maka muliakan akan aku. Wa inni faqirun fa aghnini, dan sesungguhnya aku fakir, maka kayakan olehmu akannya aku. Ya Arhamar Rahimin, wahai Yang Maha Pengasih dari Yang Kasih. Nyan doa na dalam hadis, sunat baca. Atau wirid doa utamakan ilée ata-ata nyang na lam hadis. Nyan termasuk nyang ka takubah baca 10 goe na, nyan lam padum goe puasa beuet kali lôn peugah. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, ala kulli, wait, gimana? Watée luwa wirid kan tan jeuet tu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan 10 goe óh lheueh suboh ngon óh lheueh meugreb. Nyan na dalam hadis, barang gasoe baca lheueh suboh, Allah geupeuaman jih, geupeulindong jih sampai meugreb. Barang gasoe baca lheueh meugreb, Allah geupeuaman, geupeulindong jih sampai suboh. Termasuk nyang geukomplain lé Syekh Yaman nyang jak baroesa keunoe na. Karena geukalon praktek di dayah tanyoe lheueh sembahyang meugreb, langsung sembahyang ba'diyah meugreb. Maka hana amai wirid, karena wirid keunan tageupeugét lé ulama dudoe, banyak wirid langsung na lam hadis. Karena wirid-wirid nyoe na nyang ata geutartib lé ulama, lé ulama-ulama saleh nyoe. Hai dasar itu dari hadis cit. Tapi nyoe baca tanyoe nyan langsung sareh dalam hadis nyan. Dah hadis sahih lom. Ha, termasuk komplain na nyang tapeubuet lagée nyan. Hai, kalau lôn jaweueb ureuëng nyan, geuteurimong jih jawaban. Hai, tapi walaupun jawaban geuteurimong, berarti dia ka taboh saboh fadilah. Hai, jawaban karena ureuëng nyoe beu-o bak geuyak peulet-peulet santri untuk sembahyang ba'diyah. Bak tanyoe biasa mangat bagah-bagah lheueh buet tu. Jadi lheueh meugreb nyan sembahyang ju sunat ba'diyah lé. Artinya ka jeuet tajak buet droe dah ju hana takawai lé santri. Tapi nyoe dah sembahyang sunat ba'diyah watée habéh wirid. Nyan takot enteuk ureuëng ka beudôh-beudôh dum karak-karak woe bilék. Hana seumayang sunat ba'diyah lé. Padahai meunyoe sunat ba'diyah dan sunat qabliyah nyan meunyoe tabeuet lam kitab Syama'il, lam kitab Syama'il Nabi geupeubuet rumoh lam kama. Sunat ba'diyah nyan kon lam meuseujid sunat jih, i rumoh. Nyang sunnah geupeubuet Nabi. Kan pane na ureuëng meukai teubiet meuseujid, pane na lom. Hana lé cu. Jadi nyan walaupun di dayah kadang gohlom na perubahan, gohlom tapeugét perubahan, nyan secara pribadi na amai nyan. Jadi le, ijih untuk meurumpok fadilah na syarat, yôh gohlom meurubah posisi duduk dan gohlom peugah haba. Kalau peugah haba hana lé. Kalau peugah haba, kalau rubah posisi duduk, hai baca jeuet, tapi fadilah nyang geujanjikan inan hana meurumpok lé. Sebab fadilah nyang geujanjikan yôh gohlom meurubah posisi duduk tahiyat akhé. Ha, baca lé 10 goe lheueh suboh, 10 goe lheueh meugreb. Nah, mam dalam tarekat, meunyoe suboh, watée lheueh keu-10 geuyue kheun wa ilaihin nusyur. Karena tanyoe ban beungoh kan meuhambo, wa ilaihin nusyur. Nyoe malam karena watée istirahat, ha, watée habéh 10 kheun wa ilaihil masir. Nyan lagée beda. Kan, hobi utit. Nyan jih peulapan nyoe ka lewat ngon pencerah. Tapabéh beutôi, beutôi sagai. Walidzalika qala Syekh Abu Hasan, dan karena demikian berkatalah Syekh Abu Hasan, dikheun Abu Hasan inoe kon Abu Hasan Asy'ari. Maksud inoe Abu Hasan Asy-Syadzili, karena Ibnu Athaillah nyoe berguru kepada Abu Abbas Al-Mursi, Abu Abbas Al-Mursi berguru kepada Abu Hasan Asy-Syadzili. Abu Hasan Asy-Syadzili pendiri tarekat Syadziliyah. Jadi nyoe, pura istilah jih kakek guru. Ha. Nyoe ayah guru, guru langsung Abu Abbas Al-Mursi, kakek guru daripada Ibnu Athaillah, yaitu Abu Hasan Asy-Syadzili. Karena demikian berkatalah Syekh Abu Hasan radhiyallahu an, "Alaika biwirdin wahid." Lazim di atas engkau dengan wirid yang satu. Jadi lé Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili geupeurintah bak tanyoe, saboh meunan wirid bèk le that. Eungkot le baki, na tarekat Syatariyah, na Samadiyah, na Khalwatiyah, na macam-macam lah dum. Kot jai ka tarekat. Rupa jih taeu lam kitab Ikazul Himam. Makna alaika biwirdin wahidin, wirdul wasilin. Ureueng nyang ka trok makam keupada Allah. Ureueng nyang ka sampai, ureueng arif. Nyan haba Abu Hasan Asy-Syadzili kon keu geutanyoe, alaika biwirdin wahid, cukup satu wirid saja, nyan keu wasilin. Toh wirid nyang geumaksud inan, isqatul hawa wa mahabbatul maula. Meruntuhkan hawa nafsu dan cinta kepada Tuhan. Ha, nyan tak wirid, na peulai wirid laén. Isqatul hawa, mahabbatul maula. Mai tanyoe hai tem, hai tem mata nyan, maka peureulée taingat-ingat Allah lé deungon lidah, tapeuleueh zikir. Sebab deh kunci untuk item khusyuk seumayang mantong. Untuk khusyuk seumayang pertama zuhud. Nyan lé ka hana bak tanyoe. Gadôh ta'aluk até deungon harta benda dunia, nyan al-mu'in alal khusyuk fi salah. Alladzi yu'inu alal khusyuk fi salah, perkara yang membantu seseorang untuk berlaku khusyuk dalam sembahyang, pertama zuhud fid dunia. Yang kedua, iksar zikir, memperbanyak zikir, ingat kepada Allah. Yang kedua, idmanut taharah, selalu dalam keadaan suci, dalam keadaan wuduk sabe. Nyang model item khusyuk. Di meunyoe itanyong lé ureueng kiban cara teungku mangat khusyuk dalam sembahyang, lhèe boh beuna. Nyang hana, hana peue, nyang hana, hana peue harab. Khusyuk bak takbir sagai. Ha, nyan mawa ju. Tuboh sagai lam meuseujid. Pikeran lam tutoe ka trok. Nyang peureulèe khusyuk lam sembahyang, amai lhèe boh resep. Pertama, zuhud, até hana terikat dengan dunia. Yang kedua, memperbanyak ingat Allah, berzikir. Yang keulhèe, idmanut taharah, selalu dalam keadaan suci daripada hadas kecil dan hadas besar, ka pasti. Maka inoe, ureueng nyang ka trok makam nyan, ka zuhud, ka wasilin, ka trok makam arifin, ureueng nyan hana peureulèe le that wirid, saboh sagai wirid. Alaika biwirdin wahid, yaitu isqatul hawa wa mahabbatil maula, mahabbatul maula. Meruntuhkan hawa nafsu dan mahabbah kepada Po. Ha. Abatil mahabbah an tasta'mil muhibban illa fima yuwafiqu mahbubahu. Dienggan oleh perasaan cinta kepada Allah, bahwa engkau pergunakan hal keadaan engkau itu yang cinta, kecuali pada barang-barang yang sesuai akan mahbubnya. Mahbubnya si muhib. Yang namanya cinta sudah tentu pasti, dengan sebab ada perasaan cinta, tidak mau kita beramal kecuali yang diinginkan oleh mahbub. Teuntèe ureueng nyang bercinta ingin berkorban. Cinta butuh kepada pengorbanan. Cinta hanya mengerjakan amal yang disenangi oleh mahbub saja. Tanyoe cinta kepada Allah, tapeubuet buet nyang geuseunangi lé Allah saja, hana peubuet peulaén. Maka wirdun wahid inoe itu mahabbatul maula. Wa alimu, dan geuteupeue lé mereka itu hamba bunoe, anal anfas, bahwa sungguh jiwa nyang geubri lé Allah amanat. Itu amanah nyang geutitip lé Allah nyang maha benar di sisi mereka itu hamba. Wa wadaih, dan wadiah, titipan, ladaihim, di sisi mereka itu. Fa alimu, maka geuteupeue lé mereka itu, annahum mutalabun, bahwa sungguh mereka itu hamba dituntutkan dengan menjaganya amanah. Wa wajjahu himamahum, maka mengarahkan oleh mereka itu akan semangat mereka, lidzalika, untuk demikian menjaga amanah. Jadi ureueng nyang geusadari bahwa jiwa nyang geubri lé Allah, akal, jiwa nyoe banmandum adalah amanah Allah, titipan Allah. Maka geutanyoe geupeurintah lé Allah menjaga amanah tersebut untuk kepentingan beribadat kepada Allah, tidak ada untuk kepentingan yang lain. Wa kama anna lahu rububiyah daimah, dan sebagaimana bahwa sungguh bagi Allah itu ada sifat ketuhanan yang terus-menerus? Allah bersifat sebagai Tuhan, apakah tergantung kondisi? Allah sebagai Tuhan bukan kondisional, bukan situasional, tergantung situasi. Dalam bulan Ramadan mantong jabatan Allah sebagai Tuhan, luar Ramadan kan. Ha, so, teuh suboh mantong, nyoe keunoe hana, pensiun siat, absen. Hana, rububiyah Allah daimah. Sifat ketuhanan Allah daimah sabe-sabe. Kadzalika huququ rububiyatih. Meunyoe taakui rububiyah Allah terus-menerus, hak-hak ketuhanan juga terus-menerus. Masa Tuhan sabe-sabe, tapi hak Tuhan meujan-jan. Hana. Meunyoe Tuhan sabe-sabe, hak Tuhan pih sabe-sabe. Malaikat daimah di atas engkau itu terus-menerus. Farububiyatuh ghairu muaqqatah bil auqat. Maka sifat ketuhanan Allah tidak dibatasi dengan waktu. Maka hak ketuhanan Allah di atas engkau sepatutnya bahwa ada juga seperti demikian. Ha, jadi meunyoe sifat ketuhanan Allah hana dibatasi dengan watée, hak ketuhanan Allah ateueh tanyoe hamba pun tidak bisa dibatasi dengan waktu. Maka jih lam kehidupan geutanyoe, mulai dari bangun tidur sampai tidur kembali, harus tapergunakan watée nyan mamandum untuk mencari ridha Allah. Karena Allah sebagai Rabb, sebagai Tuhan tidak dibatasi dengan waktu, demikian juga haknya tidak dibatasi dengan waktu. Karena itu, qala Syekh Abu Hasan, berkatalah Syekh Abu Hasan radhiyallahu an, "Inna likulli waqtin sahman," sesungguhnya bagi setiap waktu itu ada saham, ada jatah, ada bahagian, yaqtadhihil haq minka, yang dituntut akan bahagian tersebut oleh Allah yang Maha Benar daripada engkau, bihukmi rububiyah, dengan ketetapan Allah sebagai Tuhan. Jadi Allah sebagai Tuhan, dengan hukum, dengan ketetapan rububiyah Allah, Allah selalu menuntut geutanyoe setiap waktu untuk tapergunakan untuk mencari ridha Allah. Karena demikian adalah tujuan penciptaan geutanyoe. Wallahu a'lam bishawab.